ütleme nii, et eks ma mõtlesin ka, et MX2-st tulen ja löön nagu jalaga ukse lahti. Roxen oli ka seal kohal. Roxen oligi siis, ta on minust aasta noorem. Noh, täielik imelaps oli ta juba siis. Minu klassi võitis näiteks Blake Baggett, et temaga ma olin koos stardipuu taga. Ma polegi sellest nagu tegelikult mitte üheski intervjuusega, mitte kuskil rääkinud. Et... Kas jätkame Krossiga, muud asjad jäävad kõik kõrvale, kool jääb sinna paika. Me nägitnegi kunagi Rakvere raja peal 85-ga õhus risti laskmas, siis mulle tundus, et see on kosmos, et ma kunagi sinna ei jõua. Siis Martin ütles ka, et aga, ei olegi silmad kinni kaas põhja täiega peale. Et, no, ta oligi sükka mees. Soome ajalehtel kirjutas, et meil siin kutid tulevad kõik rekkatega kohale, üks mees kukkus vitost välja, kommikul uks lahti. Tõmmati on ja et... Aksti siis jätta ringe tegema. Vaat, kurat ikka ei ole, siis katsun, vaatin, mis ranglu nukk on isegi lihast väljas, natuke väljas. Äge nägin välja, aga sõita ei osanud. Et... Elustiil on professionaalse sportlase üks tähtsamaid asju. Tere, minu nimi on Erki Kahro ja oled sattunud vaatama Eesti esimest motocrossi podcasti. Kui sind motocross natukenegi huvitab, siis oled sattunud täpselt õigele kanalile. Et tulevikus mitte ühtegi episoodi maha magada, siis vajuta kindlasti like ja subscribe ja kohtume juba tulevastes saadetes. No nii, tervist motorspordi sõbrad! Mul on hea meel tervitada teid vaatama Eesti esimest motocrossi podcasti. Ja kohe räägime natuke lähemalt endast ka, kes me oleme, miks me seda teeme. Aga peamine põhjus ongi selles, et Eesti motorsport areneb kiiresti. Meil on väga palju harrastajaid peale tulemas ja ala on ülimalt populaarne. Aga nii imelikusega ei ole, siis Eestis nii-öelda motocrossi sisu ja sellist uudismeediat liiga palju ei tehta ja nagu ka tõestab see sama podcast siin, me oleme Eestis esimene sellelaadne, siis võibolla neid on tulevikus tulemas peale veelgi. Lisaks, nagu iga motorsporti fänn ilmselt hästi teab, siis motorsport, motocross ei ole väga hästi kajastatud Eesti uudistes nii edasi. Eestis on väga palju kõvasid sõitjaid üle maailma tegemas ägedeid tegusid, aga kahjuks see nii-öelda Eesti inimesteni ja laiama kuulajaskonnani jõua. Ja see on ka üks võib-olla missioon, mida me siis täitma oleme asumas, et tuua teieni, tuua iga motocrossi fännini Eestis tegemisi, mida meie Eesti superstaarid siis üle maailma teevad. Tahame kajastada kõike, mis toimub Eestis motocrossis. Ja mis toimub ka maailmas, et selles mõttes selline üleüldine pilt teile motocrossist ja muidugi oleme toomas podcasti väga palju erinevaid külalisi, ehk siis siit ka väike üleskutse teile, et kui teil on kedagi, keda tahaksite väga meie podcastis külaliseks saada, kirjutage nimi kommentaaridesse ja me hoolitseme sellest, et juba varsti on see mees ka siin teie ees. Aga saame võibolla kiiresti siis meiega ka tuttavaks, et võibolla alustame Marti sinust. Jaa, ma arvan, et laias laastus võibolla krossi jälgi ja krossi fännid on erinevad, aga võibolla kui ma oma keskis mõtlesin, siis ma arvan, et pea 100% vaatajatest, kuulajatest teab Erkit, umbes võibolla 2/3 teab Martinit ja 1/3 teab äkki mind, et meie need tasemed ja teod on olnud nii palju erinevad, aga üks, mis meid ühendab, kõikidel on meil isad sõitjad olnud. Mina ja Martin oleme Sakust pärit, nagu krossi seltskonnas öeldud on. Saku küllaltki selline motokrossi pealin on olnud, et jah, Martin Lepik olen mina, isa on mul Marko Lepik, kes on sõitnud. Sakus elasime me kõik koos seal niimoodi, et mina elasin Gert Kristiinovi kohal, kõrvalmajas elas Martin. Maja taga elas Andre Park, mõned sajad meetrid eemal elas Ranna Ruusna ja siis olid seal veel kõik Kardoviski, natuke vanematest tegijatest kõigile teada tuntud Eits ja Remma ja kõik teised sakusõitjad seal hulgas ka, et Martin ja Andre olid mul ühed esimesed sellised krossi sõbrad, lisaks muidugi Kepale, kes oli natukene vanem ja sellel ajal juba välismaal tegusid tegi ja pidevalt laagrites oli, aga Martini ja Andrega me käisime koos lasteaias, saime tuttavaks, sõitsime ratastega, hüppasime, tegime krossiradu. Surmakal. Surmakal sakus, mis oli jah, meie jaoks surmakas tegelikult. Hüpped olid ilmselt sellised alla põlve kõrgused, et nii ta alguse sai. Aga kui minu krossitaustast rääkida, siis kui ma õigesti mäletan esimese tsikli, endale sain ma 2001 või 2002 selline isa
põlve otsas kokku ja käima pandud Italiat 90-ndatest pärit, ma arvan, kollase paagiga ja kollaste siniste plastikutega. Et sellega ma hakkasin Tankokal oma esimesi sõite tegema. Et muidugi see pisik ja krossi teadmine oli tulnud juba varasemalt, et kui Kepa altkorruselt hommikuti Eesti krossidele läks, siis ma sätisin ikka ennast bussi peale kaasa ja koha peal vaatamas, kuulamas sai käidud nagu alati, aga ise maksin sõitmas jah, 2000-ndate algul, alguses selle Italietiga, esimene võistlus tuli äkki 2003 sügisel 65. KTM-iga Pikametsa krossirajal, ma mäletan, Kevin Kuusik oli ainuke, kellega ma suutsin tempot natukene hoida. Ja sealt edasi siis järgmine aasta juba natuke supermotot, talviselt tegin kaasa, jäärada ja 65 eestikad, et eks ma selline, ma arvan jah selline, nagu tänapäeval on tüüpilised harrastajad mõned, et kõige kõvem või kõige ilusam pill, kõige ägedamad riided peavad olema kiivrile, isa tegi koos Andy Piibuga ise need kiilud ja ma olin sikku kõva. Number nagu, 22 oli tegema. Esimene oli kõigepealt 111 veel, plastik oli aukudega läbi lastud selline. Mm-hmm. Aga jah, siis ma olin sikku äge nägin välja, aga sõita ei osanud, et paras sikku piimamees seal 65 ja 80-ga. Ja 2005 oli mul viimane aasta, kui ma 85 sõitsin. Aravetel ma mäletan, kukkusin päris kõvasti, sikkel tuli selga ja sain seljale haiget ja sinna tuli mingi paus sisse ja siis uue hooga naasesin nii-öelda krossiradadele siis, kui Eestis Bitbike käima läks, et kõigepealt ju Bitbike oma nime selle järgi ongi saanud, et neid kasutati boksida vahel sõitmiseks ja nii-öelda raja ülevaatamiseks võib-olla reede enne krossi ja nii edasi, et aga Eestis kui need esimesed Bitbikeid tulid, siis kohe hakati ka väiksid võistlusi korraldama ja sealt läks see asi käima, et sai sõidetud kuni 2015 aastani välja. 2009 käisime USA's Las Vegases nii-öelda Bitbike MM-il. Supercross oli seal siis tehtud. Mina sõitsin juuniorites kuni 18 aastastes ja mäletan, olin kuskil seal natukene top 10-st väljas, et seal konkurents ei olnud nii kõva või tihe, aga minu klassi võitsin näiteks Blake Baggett, et temaga ma olin koos stardipuu taga, kes oli pandud PBR-iga seal siis seda sõitu sõitma ja teised hiljem nagu tuttavad nimed samamoodi, kes on Supercrossi sõitnud. Ja veel, mida välja tuua, võibolla 2012 Bitbike'i rahvuste krossil Itaaliast tulime me nii-öelda esimese Eesti motospordi tiimina rahvuste krossi võitjaks, kui mina ja Remma sõitsime eksperti ja siis kolmas liige tiimist pidi olema kas veteranidest või junioridest ja siis Pajuri sõitis junioreid ja seal meil õnnestus tõesti sellise stabiilsusega Prantsusma ja Hollandi ees, kui ma õigesti mäletan, see võistlus ära võita, aga jah, 2015 sinna maani ma siis eestikaid ja karikat ja kõike, mis siin meil toimus, Bitbike sõitsin, 2015 kukkusin Toilas omal põlve ristati koos sääre luuga puruks ja tuli pikem paus sisse ja siis tuli juba sõike tööelu peale ja tundus õige hetk, et aitab küll, et kuna nagu nii seda pool oma lõpuks tegid ja trenni teha ei jõudnud, et siis jäi asi pooleli, et sealt saati olen ma siis rajakõrvalt pigem kaasa elanud ja ise niimoodi enam sadulast pole nii palju olnud. Et sa ikkagi selles mõttes tunned muret selle Eesti motocrossi elukohta ja kogu see nii-öelda, sa oled ikka asjas sees. Et sa... No muidugi, kui sa ikkagi, ma arvan, et enamus meist, et kui sa korraks sinna karusselli satud, siis sealt selle hoo pealt nagu maha enam astuda väga ei saa. Et see on ka põhjus, miks ma arvan, me oleme siin omaval kokku saanud, see huvi meid kõiki ühendab. Ja küsimusi on ju alati rohkem kui vastuseid, et nagu me näeme sotsiaalmeediast või ka mujalt meediast, siis krossi ja krossi teema kohta neid küsimusi on kõigil väga palju, aga vastuseid sageli võib-olla nii palju ei ole, et eks me siis kolmekesi üritamegi neid vastuseid siin anda ja erinevaid teemasid lahata, aga kui me järjest tutvustamisega edasi lähme, liigume võib-olla Erki juurde. Erki, sina oled, ma arvan, krossimaailmas ikkagi
juba väga tuntud tegija. Räägi, kust, millal, kuidas see alguse sai? No minu algus sai ikka nagu enamus krossipoistel, et mina küll Sakus ei elanud, eks ju, et sellises motokeskus ei olnud, et ma olin teise pool Tallinnat Viimsis, aga minul oli isa siis tiptasemel sõita, et ta oli ju liidukoondises, ta on liidumeister olnud, ta on relvajõudude meister Venemaal olnud ja esimene eestlane, kes läks nagu nii öelda siis välismaale rahvusvahelise tiimi sõitma, et sai endale Prantsusmaalt manageri ja siis läkski sinna nagu ütleme nii öelda motokrossiga leiba teenima, eks mul sealt see pisik algus sai ja tegelikult mul kunagi sellist nagu survet ei olnud sõita, et nooremana pigem me võtsimegi täiesti rahulikult, et võib-olla kui üleüldisemad minu noorteklassi tulemusi vaata, siis seal on ka näha, et tegelikult nagu sellist mingit domineerivust või asja ei olnud, et ma küll olin hea ja aegalt võitsin, aga ütleme 85 oli esimene selline klass, kus ma juba tulin konkreetselt Eesti meistriks, on ju 50 tegelikult tulin ka korra. Ma mäletan isegi, ma olen ühte 2004 aasta Äksi noortekrossi intervjuud sinust näinud, võib-olla kunagi saates me jõuame seda ka üle vaadata, aga seal sa tõid ka välja oma kõvemate saavutustena. Vist talvel sa olid ikka isegi 50 Eesti meistriks tuldud? Ma olin suvel korra ja olin ka talvel korra, et see oligi nagu viimane 50 aasta, aga mul käis natuke jah, üles alla, et eks isa sõits ise ka veel ajaga linna nagu oli, et tegimegi pigem nagu lõbu mõttes seda, et kross meeldis, ma olin ju lapsest saati garaasis üles kasvanud, kus isa mehaanik kuulus muhe, eks ju, mehaanik tegi tsikleid, ma kasvasin seal kõrval üles ja käisin nendega raja ääres, et kui teised lapsid läksid lasteaeda, siis ma ütlesin vanemalt, et mina sinna minna ei taha, ma tahan isaga raja äärde minna ja nii ma seal siis radade ääres kaasas käisin ja eks see pisik sealt tuli, aga ütleme jah, et nagu sa täksi videost võib ka näha, siis ma olin ütleme selline korpulentsem vähe. No mis selles sellises rasketes tingimustes maksumusele pääses? See, et mul on jõudu ja siis ja mulle meeldib muda. Et seda tööd nii tõsiselt me ei teinud, aga sõit nagu tuli mulle naturaalselt ja eks isa ikkagi või sellist põhitõed nagu õpetas kohe alguses selgeks ja sealt nagu tuli suhteliselt lihtsalt see alguses, et ja kui me räägime juba siis sellisest tõsisemast spordist, siis see algas minu jaoks 16-17, et ma saingi aru, et okei, et ma olen kodusel tasemel päris hea, aga mul on veel nagu kõvasti potentsiaali, kuhu võiks nagu jõuda ja eks mul oligi üks suvi oli vigastus seal esimene MX2 aasta ja siis ma ei võtnud väga nagu tõsiselt asja. Isa istus muga sügisel suurest toast tiivani peal maha ja küsis, et kas jätkame krossisõitu tõsiselt, ma panustan oma aja ja raha sinna või siis ütleme, jätame sul ühe tsikli garaasi ja aegajalt kui tuju tuleb, et siis käid ja sõidad, eks ju. Ja ütleme nii, et mul ei olnud seda vastust nagu kohe tal öelda, et ma võtsin mõtlemisaega. Paar päeva mõtlesin ja siis otsustasin ära, et minust saab ikkagi sportlane, et see mulle meeldib ja see mind kõige rohkem paelub, olin valmis nagu seda tööd tegema. Ja siis mis kindlasti seal juures nagu tagantjärgi vaadates oma karjääri tänaseni, siis kindlasti see, et ma noorena võib-olla nii tõsiselt ei teinud, et see jättis teatava nagu käpi teistega. Mm-hmm. Et kui ma räägin, ütleme, lapsepõlvest, siis kes olid minuga natuke minust vanemad, aga enam-vähem sama generatsioon seal 85 ja 65, et Harri Kullas, Indrek Mägi, Lauri Lehtla, Rätsep, et need tundusid mulle sellel ajal tegelikult täiesti ulme kaugusel mehed, et minu jaoks oli see kosmos, et kui keegi seal, ütleme, Mägit nägi kunagi Rakvere raja peal 85-ga õhus risti laskmas, siis mulle tundus, et see on kosmos, et ma kunagi sinna ei jõua. Aga siis ütleme, oligi seal 17-21, et ma tegin ikkagi nii-öelda veri ninast väljast tööd, et see vahe tagasi sõita ja nagu iga see samm, mis nagu arengust tuli, andis nagu moti ka, et näed, et sellele jõudsin juba lähemale mingi hetk, enne kui ma juba teadsin, tegelikult sõitsin nendega võidu ja siis 2014 olin juba MX2 Eesti meistriks. Aga mis sa enda lähenemises motokrossile võib-olla muutsid siis, kui see pöörde moment sul karjääris toimus? Ma hakkasin tõsiselt võtma selles suhtes, et kuna minu ajastul veel see trenni info ja kõik see, et kuidas tuleb üldse motokrossis tööd teha, mul ei olnud ühtegi sellist, mu isa oli ikkagi selleks ajaks profikarjääri ammu lõpetanud on ju, ja tema ajastul võib-olla see töö tegemine polnud nagu nii teaduslik ja spetsiifiline. Et kõige rohkem muutsin seda, et ma hakkasin ise otsima internetist infot, et kuidas motokrossiks treenida. Võtsin ühendust erinevate teiste alade treeneritega, viisin ennast asjadega kurssi, kindlasti omal nahal tegin palju vigu. Et esimene kord, kui ma dieeti pidasin näiteks, on ju, võtsin seal mingi 2 kuuga 8 kilo alla on ju, ja tegelikult lihas mass ja kõik kadus ära, jõud läks välja. Et neid asju jah, et või võhmatreenimisel või jõusali treeningut, et eks neid vigu on nagu oma nahal palju tehtud, aga kuigi sellist suuremast muutusest rääkides kõige rohkem ikkagi see pühendumus, et sa oled professionaalne atleet ja sa teed hommikust õhtuni kõvasti trenni ja see on sinu prioriteet number üks. Kui sa tänaseni oma seda võib-olla oma nii-öelda karjääri vormi kõverat vaatad, kuidas sulle tundub, et millisel hetkel sa oled olnud kõige paremas vormis või kõige kiirem või see hetk ongi täna ja praegu?
Ma ütleks nii, et MX2 tipp oli mul enne õlavigastust, et ma tulin Eesti meistriks. Enne seda tulin tegelikult veel Soome meistriks, siis läksin Inglismaa. See oli mis aastal? See oli 2014 olin Eesti meister. Et siis peale seda mul oligi plaan, et nüüd oleks vaja nagu välismaal edasi liikuda. Läksin Inglismaale, sõitsin seal ja tegelikult mul hakkaski hooaeg väga hästi nagu, et 2015 hooaeg, siis ma olin Briti meistrikatel ühes sõidus juba neljas MX2 ja punktidega oli samamoodi seal, kas neljas või viies, ma täpselt ei mäleta. Ja siis mulle Inglismaa onda ütles, et okei, et praegu mis olid asendussõitja, ma asendasin tookord Mattis Karrot. Ta oli ka hooaja algus vigastada saanud ja ütlesid, et me lähme nüüd Inglismaa Hondasse rääkima, et kas me saame sulle nagu diili, et ise ju Karro tagasi tuleb, et siis sa jääd ikkagi tiimi ja saad hooaja lõpuni sõitud, kuna sa meistrikat arvestus oled nii nagu eesotsas. Lendasingi koju tagasi ja kaks päeva hiljem anti mulle teada, et leping on laual, et tule alla kirjutama. Ja siis sattus täpselt nii, et pidin siis nädal algus teisipäeval lendama Inglismaale. Läksime esmaspäeval Viljandisse Holstrenõmme rajale trenni ja seal siis kukkus endal käeõlast välja. Et korralik selline, ütleme, arengu kõveras nagu korralik pauk, et just hakkas õlaliiges jää, et ma tegin nagu seal nii palju kahju selle õlale ka. Et seal oli nagu, kui ma USA-sse lõpuks jõudsin oma õlaga, sest Eestis siin ei antud nagu väga häid hinnanguid, öeldi, et ma olen kuskil 2-4 aastat vähemalt spordist väljas ja kas üldse tagasi saan. Et siis meil oligi minu hea sõber Tarvo Jürima Ameerikast. Puru. Võttis siis seal arstidega ühendust ja leidsid siis lahendus, et mulle tehtakse ikkagi ainult üks op. Kui Eestis väidet on vaja vähemalt 4 opi, et siis läksin USA-sse, tegime selle opi ära ja peale seda. Üks ma olin siis võistlusareenilt, oli nagu 12 kuud eemal. Et see tagasi tuleks sealt oli kindlasti raskem, kui ma arvasin. Et mul ei kadunud küll oskus motokrossi sõita ära, aga kõik see füüsilise uuesti ülesehitamine, enesekindlus. Ja mentaalselt see paus on vist väga raske vahepeal. Mentaalselt paus, jah, mul küsiti palju nagu toed ka, et mul oli ikkagi nagu nii raske vigastus, et kas siin jäi see kuidagi mentaalselt nagu hirmufaktorina segama, aga seda ma ei tundnud kordagi, pigem oli lihtsalt see, et see füüsiline ja kõik suudaks nagu sinna maani jõuda, et ma lähen stardi puu taha ja ma olen enesekindel. Et, ja siis ma hakkasin samamoodi, et läksin kõva tööga edasi ja aasta lõpuks ma juba võitsin Eestikatel MX2 uuesti sõite ja siis oligi plaan, et järgmine aasta siis liigun MX1 üle, et ma olin nagu juba kas äkki 24 või 23 vana, et oli nagu plaan, et MX2 on ikkagi enam-vähem kõik tehtud, et tahaks nagu edasi liikuda. Ja siis esimene aasta MX1-s, ütleme nii, et eks ma mõtlesin ka, et MX2-st tulen ja löön nagu jalaga ukse lahti ja tulen nagu ooga peale, aga ega see 4,5 on ikkagi päris andestamatu pill, et seal MX1 on hoopis teised mehed, seal on hoopis teine konkurents, seal on nagu esimesed 6-7 meest on kõik võrdsed on ja seal käib nagu nii teha andmine, et just mentaalne valmis oleks selleks ka, et nagu sellise konkurents siseneda, et see oli nagu kõige raskem, et ma siis oligi, et ma kiirust juba oli, aga ma olin kogu aeg pea vastu maad, sest et eks see mentaalne pool ei olnud veel piisavalt küpsed. Tahmine oli suurem kui keha lubas. Täpselt ja siis peale 2017 aastat ma võtsingi nagu hooaja lõpus pikema pausi, vaatsin kõik need kohad üle, et mis mul nagu puudu on, et MX1 tegelikult, ma üritsin nagu aru saada, et mis see siis on, mis neil on rohkem kui mulle ei ole. Ja siis ma võtsin endale uue füüsilise ettevalmistuse treeneri, see on Carmen Reinbold, kes on Eesti jalgrattakoondise treener ja tegin nagu just selle füüsilise poole ka, et MX1-ga sõita 25 minutit põhjakaasiga, et see nõuab täiesti teist füüsilist ettevalmistust kui ütleme MX2 või niimoodi, et siis sa nägid, et kiiruse poolest sa juba võiksid seal punnis olla, aga yeah. Kogu see kompott kokku, stabiilsus ja võhm ja see ei olnud päris täpselt. See. Ja, et kogu selle ütleme, programmi ülesehitus samamoodi, et see, et mis, kuidas mul tsiklid on seadistatud, kuidas mu füüsiline ettevalmistus on, millis need oli mu sõidutrennid, kuidas üldse, ma siis sellel hetkel ma saingi nagu aru, mis mu treener mulle üks esimese asju, mis ta mulle ütles, oli see, et sportlane, see, mis ta trennis teeb, on nagu väga väike osa sellest, mis nagu tulemustes kajastub, et elustiil on professionaalse sportlase üks tähtsamaid asju. Milline on su, ütleme, millised on su inimsuhted sinu ümber olevat inimestega, milline on su aura tiimis, kuidas sa oled suutnud nagu võistlusteks ettevalmistud, et sul ei oleks sellist nagu, ütleme, liiga palju lahtised otse elus või oma siis võistlusprogrammis, et see tekitab sellist... Fookus oleks väga paigas, kõik oleks hästi ette ära korraldatud ja samamoodi treeningprogramm, et sa pead ikkagi teadma ette, mida sa teed. Ja ütleme siis Carmen Reinbolluga treenimist alustades mu elus oli võibolla ka üks ikka teine suurem muudatus, et kui ühel hetkel hakkas treeningtundi olema 20-25 tundi nädalas, siis ma saingi aru, et noh, nüüd ei ole enam üldse muud elu, et nüüd on siis täielikult sport, eks ju, et me ehitasime mind täiesti uuesti füüsiliselt üles, nagu, et hoopis teistmoodi parem mul põhja nagu väga ei olnud, olin ainult selline punases tsoonis, nagu suutsin kaua kannatada.
ja tegimegi esimesed testid just näitasidki, et ma suudan seal ütleme põhimõtteliselt maksi lähedal nagu üli kaua, aga ma jõuan sinna maksimum pulsi. See ei ole jätkusuutlik. Et see ei ole jätkusuutlik, ma jõuan liiga kiiresti maksi ja siis me alustasime nagu, ma ütleme, esimene 3-4 kuud. Mul oli käsi kipsis, kus juures ma olin käinud sügisel Sõmerpa vallis sõitmas ja seal mingisugune soon viskas pealt maa ja panin käe luu. Ja alustasime treeni nii, et mul oli käsi kipsis ja esimest 3 kuud ma tegelikult ainult jalutasin. Käisin 3-5 tunnistel jalutusmatkadel, siis me sõitsime Ameerikasse laagrisse, ma treenisin tollel ajal väikest poissi ja ma olin tema kaasas treenerina ja siis seal jah, 3 kuud nagu kogu selle aja me ei olnud Ameerikas, eks ju, aga siis 3 esimest kuud me tegelikult tegimegi ainult sellist pikka põhjaladumist, et jalgratas ja jooks ja 3-5 tunnised treenid, et küllaltki võib-olla tava inimesele igav asi, mida enamus väldivad, aga minule täpselt samamoodi, et see oli minuks täiesti uus maailm, et kui ma hakkasin juba seal jooks plus kõnd tegema 4-5 tundi, siis tulid täiesti uued teemad minu jaoks, nagu mis jalgratta või võhmaspordi maailmas on väga tuttav, et sa ponkid kuskil, et sa ei võta süüa või juua trenni kaas, eks ja siis oled kuskil Kalifornia mägede vahel ja ei tea, kuidas kojugi jõuad, et veresuhkur on madal, pea käib ringi, eks ja sa ei saa aru üldse, kus sa elam oled, on ju. Et see nagu arendas kõvasti ja kui hooaeg lähemale tuli, siis tõstsime muidugi treeningute intensiivsust ja läksid nagu mahud lühemaks ja tegelikult 2018 hooaeg minu jaoks on nagu siiamaani mu kõige parem hooaeg, et ma suutsin eestikatel olla teine, ma suutsin lange etapil mees meie vastu Tanelit esimest korda võita, Tanel Leokit siis soomekad ma võitsin MX1 ära. Seal ma ka suutsin, nagu kui ma varem olin Soomes võistlemas käinud, see oli ikka alati keskeda, aga selle hooaja jooksul ma ei kaotanud ühelegi soomlasele ühtegi sõitu. Räägi võib-olla kuulajatele ära see, mis teema sul Soomega on. Me teame, et sa oled päris palju Soome vahet rännanud ja seal on sul palju kontakte, et kuidas need on välja kujunenud? See Soome teema tegelikult tuli sellest, et ma olin Eestikatel MX2 päris hea juba, aga selline sponsorrahade liikumine ja kõik see taustasüsteem, et see üles ehitada polnud eelarvet piisalt ja ma vaatsimegi mingit suuremat sarja, kus oleks võib-olla seda sponsorite leidmise võimalust, et kui seal nagu võita ja domineerid, et see võib-olla tuleb sealt nagu lihtsamalt. Ja ma hakkasin lihtsalt esimene kord läksimegi nii, et meil oli Eestikat laupäeval kuskil ja panime öösel väikse Vito bussiga sinna, magasin tsikli kõrval teki peal. Ja siis esimese sõidu vist oli näki teine ja teise sõidu võitsin. Ja siis pärast Soome ajalehtel kirjutas, et meil siin kutid tulevad kõik rekkatega kohale, üks mees kukkus Vitost välja, kui hommikul uks lahti tõmmati, et aga ma näitsin kohe ära, et ma olen nagu tasemel ja siis sealt maksingi nagu Soomes võistlemas käima. Ja võib-olla siis see nagu inspireeris seal mingid sponsoreid ka, et mul nagu tehnika ja siis ettevalmistus polnud nagu nii hea kui teistel. Aga ma suutsin nagu tipkonkurentsis seal sõita ja sellest ajast alates mul nagu jäigi see Soome, et ja siis 2018, kus me poolel jäime, et seal ma suutsingi siis jah, nagu domineerida nii-öelda, et ühtegi sõitud 2 korda vist käis Harri Kullas nagu Soome etappe sõitmas, siis nendes sõitudes ma olin ka kõik 4 korda teine ja seal mingid sõidud suutsin isegi juhtida päris pikalt nagu võidelda. Ja MXGP's ma tulin selle samal aastal Otto Piano etapil, olin ühes sõidus 18, oli punkti kohal, et ma pärast vaatsingi seda nagu resultaadi tabelit ka, et seal nagu millised mehed nagu peavad selja taha jääma, et üldse nagu punkte seal klassis saada, on ja et okei, neil oli küll stardi jukkumine seal Desal ja Simpson, on ja aga nagu mingi, et sõidu keskel näitas mulle isa boksist, et või tegelikult mul oli sellel ajal Karl Mattias Räägel oli mehaanik, näitas, et seal Simpson on plus 10 sekundit, on ja pool sõit oli umbes jäänud, et tegelikult nagu pidi lihtsalt ammastega nagu kinni hoidma ja sõitma selle sõidu lõpuni, et üldse need punktid saada. Et esialgu need MM-i nädala vahetused ikka tõmbasid nagu nii läbi keha MXGP klassis, et 3-4 päeva Eestis nagu taastusid pärast, et ühtegi trenni mitte midagi, et täiesti nagu nii mentaalselt kui füüsiliselt laip. Ja siis hooaja lõpus käisin veel Assen MM etapil Hollandis ja seal olin samamoodi ühes sõidus 18. Paksu liivarees. Jah, et mõlemad olid liivarajad, et eks eestlastel ikka liivarada rohkem sobib, aga üldiselt ma ise pole võib-olla tunnetanud, et ma usun, et ma suudan nagu kõvarajal sõita ka, et ma olen ikkagi võrdlemisi palju välismaal sõitnud elu jooksul ja pigem mul nagu selline naturaalne sõidustiil soosib nagu mõlemat, et ei ole ühte nii kindlat rada, mida ma eelistaks. Viimased aastad sul on jälle olnud siin natuke üles alla ja mis seis praegu on? Viimased aastad läksid üles alla ja eelkõige mul nagu langes kogu programm kokku, kui mu 5 aasta pikkune peasponsor Soomes siis suri ära ja mul see sponsor diil jäi nagu katki, et siis kogu programm tegelikult, see juhtus täpselt enne hooaja algust, ma võidin Inglismaale märtsi algus MM etapile sõitma, suuts 3 nädalat enne seda ja meil olid veel sponsorlepingud pooleli ja rahad polnud üle tulnud. Ja siis oli selline kaos, et mul ei jäänud muud üle, kui ma kirjutasin ühtele tuttavatele Austraaliasse.
Et mul nagu siin põhimõtteliselt pean siklid garaaži ära panema ja võidusõiduks nagu raha ei jätku, et aga tahaks tegelikult sõita. Et nad kunagi mind USA-s laagris nägid, siis nad nagu hästi palju uurisid mult ja vaatasid mu seda tööetikat, me peatusime nagu ühes kohas. Need olidki siis austraallased, mitte eestlased Austraalias, ja? Jah, täitsa austraallased, et me peatusime Ameerikas ühes kohas ja sama hetku ma seal neid 3-5 tunnise treene tegin, et siis nad nagu jälgis mu päevakava ja hullult neid nagu huvitama hakkas. Ja me jäime sealt suhtlema ja siis ma kirjutasingi neile, et näed, et selline lugu, et juhtus siuke asi ja et tahaks võidusõita, et te kunagi mainisite, et oleks äge, kui ma tuleks ja võtaks austraallastega mõõtu. Ja siis läksingi, panin nädal aega enne etappi ja ma seljakoti selga, võtsin põlvekad ja õlakad kaasa ja sõitsin sinna. Et see on ka võibolla selline karjääris mul üks nagu tegelikult võibolla siuke üld motogrossi maailma poolt võibolla mõnes mõttes või Eesti poolt nagu alahinnatud resultaat, aga tegelikult kui me vaatame seda, millised tehase nagu tiimid ja milline tase seal Austraalias on, et see esimese sõidu võit ja teises sõidus kukkumise kuues kokku kolmas, et see oli nagu ütleme mastaabi poolest ikkagi see poodiumi tunne, kuidas seal ikkagi rahvas täiesti murdu hullus seal poodiumi ees ja sõidu intekad ja ütleme ajakirjanikud olid rivis nagu bussi uksedaga ootsid, et kellele nüüd nagu sõna saad anda, et see tunne ja see kõik nagu tõi täielikult tagasi nagu selle ka, et ütleme miks ma seda kõike teen, et seal oli mõned nagu rasked ajad ees olnud ja see nagu pani silmas ärama. Aga jah, Austraalias piirdusid siis ühe etapiga. Jäin sinna kauemaks, aga siis ma polegi sellest nagu tegelikult mitte üheski intervjuusega mitte kuskil rääkinud, et seal Austraalias olles mul hakkas siis sellest 2015 aasta õlavigastusest hakkas mingisugune anomaalia käega pihta, et mul läks nagu õlast või kaelast kuskilt mingi närv kinni ja mul kadus nagu sõrmedest kadus haardevõime ära, kaks välimist sõrme hakkasid surema. Ja siit käsi läks nagu täiesti lukku, ütleme, ei olnud võimalik nagu sõidu lõpuni sõita, et seal nagu Austraalias ka sellepärast nagu tulemused langesid hooga, et lihtsalt nagu gripstrenti sul crossis pole, siis sõita ei saa. Et algul ma jooksin mööda erinevaid füsioosi ja massööre ja pandi nõelu ja tehti kõik, mis otsisin kõik, mis võimalik, et nagu selle probleemil lahendust saada. Ja tegelikult ütleme nii, et selle kolm aastat läks mul aega, kus ma nagu tegelikult selle probleemile vastust ei saanud, ma käisin mööd erinevaid arste, mul lõigati küünarnuki, mul tõsteti siit närvi küünarnuki kanalist ümber, see ei aidanud, see oli eelmine talv, see oli ka see, miks eelmine aasta natuke nagu ettevalmistusega hiljaks jäin ja eelmise aasta lõpuni tegelikult mul nagu selle õlaprobleemile lahendust ei olnud. Et ma võisin ennast üli hästi tunda, mingis trennis käsi oli lahtine ja kui ma tundsin neljapäeval enne krossi, et okei, siit kuskilt hakkab nagu kogu ahel kinni jääma, siis ma teadsin, et see nädal et tegelikult ma täie kaasiga sõita ei saa, seda näitas isegi sõidu ajal puls, et mul on alati nagu pulsi kell ja pulsi vöö sõidu ajal peal, eks ju. Ja kui ma sõidan seal enda pingutust aseme põhjas, mul on seal puls kuskil 180-190 ja nendel sõitudel, kus mu käsi täiesti lukus oli, ma sõitsin 150-160 pulsiga, et lihtsalt nagu seda aarde võimalt ja hoidis tagasi. Et siis ja ütleme sellepärast need nagu tulemused on ka üles alla käinud, et mingi nädala vahetus, ütleme seal 2020 ma läksin Pärnusse, paen Eestikat ja lemmiks ühes sõidu kinni ja järgmine nädala vahetus ma nagu ei suuda sõita, et seda on nagu mult palju küsitud ja ma varem nagu ei ole sellest rääkinud, sest et mul ei ole endal nagu vastust olnud, et mis ma siis teen või kuidas ma üldse jätkan, et ma olen üritanud oma keskis või oma siis lähedaste, ütleme ringkonna inimestega selle probleemil jälile saada. Ja tänaseni, kus juures mul tegelikult nagu konkreetselt vastust ei ole, et mis see on, aga ma olen leidnud mingid harjutused ja mingisugused rutiinid, mida ma pean siis oma õla ja käega tegema, et mul püsib ikkagi käsi selline 80-90% lahti. Et see on esimene aasta, millel on vastu lähen nii, et mul on mingigi meditsiin selle vastu olemas, et kui see mulle oskab leevendada, aga päris lahendust ei ole. Jah, et ja tänaseni pole siis täpselt nagu diagnoosi ka, eks ju, et mul mingisugune närv õlas sai kahjustada tookord, kui see vigastus oli, et mul õla siukene lihaste kadumine on nagu niisid õla ümpert, aga just see närvi kinni jäämine, et sest tegelikult nagu diagnoosi pole, aga mingisugused, ma tänakski Tartu füsio Mati Arendit ka, et kes mul tegelikult võttis mu nagu ette, ta oli juba mingisugune, ma arvan, 10-20 füsio, kelle juures ma olin käinud ja ta näitas mulle mingid harjutuskavad, võttis uue lähenemise ja mingil määral nagu leevendust olen saanud, et see paneb nagu, ütleme see üks päev raja ääres, kui ma lähen ja mul on käsi täiesti lahti või võistlus, see paneb nagu silma niimoodi särama, et saad nagu aru ikkagi, miks ma seda kõike teen, et see kolm aastat on mentaalselt nagu sellise anomaaliaga võideldes olnud päris raske mentaalselt. Aru saada. Erki, võib-olla pikemate plaanide juurde ja selle aja plaanide juurde jõuame veel tulla. Martinist rääkida, siis võib-olla natukene ülepaisutatult võib öelda, et sina olid pigem selline lapstaar kunagi, et kui Erki ütles, et tema nagu alustas võib-olla gramm hiljem ja kohe mingid kõvasid tulemusi tegema ei hakanud ja Euroopas ei käinud, siis sinul oli vist lugu vastupidi, räägi, kuidas algus sai. Jaa, täpselt, ma tahtsin öelda, et meil nagu need karjäärid läksid vastupidi Erkiga, et ma kuidagi alustasin hästi, noh, ütleme tõsiselt spordiga,
hästi noorest ja ütleme siis see vajus ära seal kuskil, ütleme, kui seal 125. klass tuli ja nii edasi. Aga jah, ma alustasin 4 aastat, mul samamoodi isa siis oli ka sõidumees ja Sakust pärit ja noh, nagu ikka Saku motoklubi seal nii-öelda generatsioon sünnitab siis uusi generatsioone, mis siis millal see motokross siin Eestis paljuski siis ka põhineb, et hakkasime 4 aastat sünnipäevaks on siis sikli. Tegelikult oligi, ma hakkasin isaga mingi varem juba krossidel käima, isa lihtsalt käis vaatamas ja siis ma võimest kodus millestki muust ei rääkinud kui end motokrossist. Ja... Konteksti mõttes, et kuulajad aru saaksid, sa oled 93 vist sünnid, 4 aastaselt, kuskil siis seal 90. lõpus, 97-8 alustasid. Ja. Just, et 97 ja et Erkiga sama vanus rühma poiss. Aga oligi siis esimese ikkel, isa oli kokku ehitanud mingitest erinevatest juppidest, mis kuskilt saanud olid, et täielik suuke porgand oli. Aga hakkasin pihta ja noh, ütleme, huvi oli suur ja isa oli selline nii-öelda ka, kes oskas seda tehnikat ja kõike õpetada. Ja samas oli karm, et kogu see nii-öelda füüsiline pool, kõik asjad tulid nagu järgi. Et ilmselt läbi minu karjääri nagu, ongi kõige suurem probleem olnud see finantsiline pool alati. Et see nii-öelda sponsorite leidmine kogu, ütleme, nagu perekonnas ei olnud siukest nagu võib-olla tugevat finantsilist tausta ka, et siis see tõttu võib-olla nagu mingid asjad said kuskil kohas kannatada, aga jah, ühesõnaga 50 juba võtsime nagu väga tõsiselt seda asja ja ma siis oligi seal kuskil kas 2000 aasta või siis tuli see esimene juunioride mitteametlik maailmameistrivõistlus ja siis õnnestus seal 50. klassis võita. Need olid Austrias või kus need toimisid? Tšehhi ja Saksamaa, et erinevad etapid. Et esimene aasta oli tegelikult ainult üks etapp oli Saksamaal. See oli ka siis selline kross, kus me Roxen oli ka seal kohal. Roxen oligi siis, ta on minust aasta noorem. Noh, täielik imelaps oli ta juba siis, läksid sinna, kõik ainult Roxenist rääksid. Ma mäletan, me seal tegime mingid BMX-i hüpped koos Roxeniga. Ja siis oligi päev enne MM-i etappi, siis vaba trennis Roxen kukkus käe luu katki. Ja siis tema sõite sinna ja siis oligi põhimõtteliselt terve see võistluspäev sadas täieliku paduvihma. Noh, rada oli no nii sopane, kui üldse veel olla saab ja no siis kuidagi lasid seal jalad maas. Et jah, sealt tuli esimene nii-öelda tiitel ja siis järgmine aasta juba 65. oligi 2 etappi, oli Tšehhis ja Saksamaal, et siis seal tuli nagu õnnestus see teist korda võita. Ja samamoodi Kepa siis võitis ka seal, ta võitis 85 juunioride ja 85 klassis, et ta võitis öelda etapilt 2 nii-öelda siis... Mäletad sa sealt 65 mitteametlikult MM-ilt mõningaid nimesid ka, kes sul seal teine ja kolmas sinu järgi olid või konkurendid, et... Kus juures Tuuri, ma ei tea... Dominik Tuuri, kes praegu vist sõidab USA-s midagi. Et tema oli mul... Ta ka natuke selline kustunud täht vist, et... Jah, aga ta USA-s praegu pusib, et superkossi ta sõidab. Jah, et noh, tema oli selline kõige nagu kõvem konkurent, kellega meil käiski punktile. Seal ma mäletan, oligi 65. siis viimane sõit. Läksime viimase sõitu ja meil olid niimoodi, meil olid punktid võrdsed vist Tuuriga ja noh, ma mäletan, ma ikkagi nagu pool tundi lihtsalt ma ei suutud bussist välja, et mul olid närvid nii pingul, et mul tegelikult üldse terve karjääri see närvide pool on olnud suht suuke probleem, et enne sõitu suuke pavistamine on olnud mul nagu probleem, mida lahendada, aga ühesõnaga jah, siis ikkagi õnnestus see teine sõit seal võita ja seal oli ka kõva actionit, et mina kukkusin, siis sai Tuuri mööda, siis pani Tuuri paukus ja mina mööda, no ühesõnaga suuke korralik loterii. Aga jah, põhimõtteliselt siis ütleme oligi, ma arvan 65 oli selline nii-öelda, kus ma siis oma vanuserühmas olen seal Mägi, Kullas, Lehtla, seal paar aastat noorem uusna. Ja siis oligi Erki oli kogu aeg nagu aasta kuidagi nagu tagapool. Ma olin arengus ilmselt nagu jah, kuna ma ei alustanud nii vara ja nii tõsiselt, et siis ma mäletan ka, et me olime nagu 1 aasta mehed, aga tegelikult ega me
mõned üksikud sõidud me nägime üksteist enne, aga sellist nagu, et me ei liikunud nagu sama astmega. Need, kellel kiirus lubas, need läksid ka varem, läksid varem klass üles. Ma läksin 65, siis Erki vist ei viis viimast aastat 50. Siis oli minu aeg võita 50, kui sina just ära läksid. Kusjuures ma mäletan, et kunagi käisime isaga, kas eelviimaseks või viimaseks 50 aastaks käisime, ostsime teie vanast garaasist kuskilt Keilast äkki. Ostsime kollase 50 lemme mark. Et seal olid nagu ma ikkagi sellel ajal Martin oli minuks 50 nagu tegija ja ma vaatasin neid, seal olid, ma mäletan, kolme kodaraga nagu veljed. See tundus täiesti kosmos mulle, et nagu lumivalged ja kolme kodaraga, see tundus nii äge, et see andis juba ka paar sekundit ringi pealt juurde. Ja et see oli ju võitnud pill, et seal oli nagu teada, et sellega on võimalik võita ja nüüd on minu kord seda teha. Eks? Ja siis tulidki Poliinid ja ma arvan, et sa sõitsid vist ka Poliiniga viimane aasta. Jah, ma sõitsin mingit Poliiniga ka. Ja põhimõtteliselt jah, ühesõnaga mul ka, ma arvan, ma olin vist 12, noh, siis oligi see murde punkt, kus 65-85 tuli minna. Ja noh, oligi see hetk, et ütleme, see Eestis ikka sponsorite leidmed oli väga raske, tuli, noh, kui sa tahad ikkagi kõva hüpet teha ja olla see nii-öelda tulevikus konkurents, siis sa pead ikka mingi tiimi või mingi asja saama. Ja mäletame, siis ka vaatasime USA suunal, et mul isa veel läks USA-sse, et vaadata seal nii-öelda suhted luua ja samamoodi puruabiga ja nii edasi, et ja siis oligi nii, et ma pidin ka siis järgi minema, et seal juba oli mingi selline nii-öelda pakkumine laual ja sinuga koos, Marti, viis päeva enne lendu, siis tegime rattaüpeid nagu ikka ja siis tegime neid rattaüpeid, panime, meil oli mingi metallplaat oli ja metallplaat ja siis oli rehvi hunnik ja siis metallplaadi pealt tegid kauguse hüpet ja põhimõtteliselt ma ei tea. Seal oli veel, ma mäletan, maandumine nii-öelda see lander jäi vast valminud äärekivi taha, kus oli väike langus. See oli keskmisest kõrgem äärekivi ka. Ja siis me nii-öelda nihutasime seda nii-öelda kikkerit kogu aeg kaugemale. Lõpus see oli ikka, ma ei kujuta ette. Ja see oli ikka 6-7-8 meetrit. Oli ikka väga. Ja kui siis lugeda kokku, et palju Eesti noore krossipoisid on pidanud võistlused vahele, et ma ratta ükka. Krossiväliselt. Krossiväliselt vigastuste saamisega. See on päris ulme number, ma arvan. Ja no siis oligi. Ma veel läksin, nihutasime veel selle kõige kaugemale ja siis läksin ühesõnaga. Vastu tuulega tulid ma mäletan. Vastu tuulega, esirattaga ääre kivisse ülepea kaela ja siis ma mäletan, oli veel see pull lugu, et tunnen, et õlg kuidagi imelik. Marti ütleb, et kuuled, et äkki on õlg liiast väljas, et mul isa alati kummard ette ja kätte ringe. Hakkasin siis kätte ringe tegema. Vaat, kurat ikka ei ole, siis katsun, vaatan, mis ranglu nukk on isegi lihast väljas, natuke väljas. Selge pilt, hüppasin kellegi lõksule, läksime ambulantsi ja sinna ta läks, et siis suvi oli põhimõtteliselt raisus, USA trippi ära ja siis nii-öelda oligi püüdsime siin Tiit Kuuse abiga ja Saku Motoklubi on mind nii-öelda väga-väga palju koos Tiiduga aidanud terve karjääri. Püüdsime siin ikkagi selle nii-öelda kuidagi minema saada, aga jah, ütleme siis oligi suuke 85, no ikka nagu ütleme oligi, Andre Park oli mul üks ilmselt suuremaid konkurent, aga sõitsime, püüdsime seal sõita ka mingid MM-etappe ja Euroopakate etappe, et seal kuskil läks paremini, kuskil läks kehvemini, aga ühesõnaga tundsid, et jääb puudu sellest professionaalsusest, et ei olnud seda nii-öelda tuge kõrval. Seda pilli esiteks, et suht suures osas Tanu pill, et võib-olla mingi pro-sirkuti sumpa panid sinna kavale peale, aga kava 85 dollal ikkagi jäi, ütleme, susu Tanule alla, et siis oli see, ütleme, see nii-öelda Tanu pill ikkagi luges, et mis margiga sa sõidad võib-olla rohkem kui ja noh, siis loomulikult tehti neid 85 seal tuuniti väga kõvasti, et noh, ühesõnaga see pilli võibolla taha ei ja noh, kogu see treeningut see taust ka, et suhteliselt kaootiliselt toimusid need trennid ja siis oligi, et mingi hetk oli juba, kus olid seal 14-15, kui olid siuke puberteediga, hakkasid tüdrukud rohkem huvitama, käisid seal Viljandi vahet ja nii edasi, siis kuidagi oligi nii-öelda mindsetis selline kross, no ühesõnaga ei olnud selline profi krossi mindset enam ja siis oligi mingi hetk isa kestus maha, isa ütles ka, et nii, et mis me nüüd teeme, poiss, et kas jätkame krossiga, muud asjad jäävad kõik kõrvale, kool jääb sinna paika, nii-öelda kaugõppe ja kõik ja paneme kõik krossi või siis lõpetame täiesti ära, lõpetame selle lolli mängimise ära ja lähed kooli ja teed karjääri ja siis no ühesõnaga kuidagi tuli ikkagi lõpuks see otsus, et lõpetame ära, et ma midagi seal kahe poolega ikkagi käisin veel trennis ja tegin, aga siis kuskilt maalt jah, lõpetasime täiesti ära, nii et ma üldse ei sõitud. Et oligi, ma arvan, mingi
2006 ma mäletan, olid juuniorid MM oli Soomes või? Vanda. Seal sa sõitsid 85 või? Seal sa sõitsid või? Seal ma sõitsin. No see oligi, tulin ka täitsa nagu nii-öelda toored peale, ma mäletan, ma ei saanud peale seal. Erki vist mina sain last chance qualifierist peale, ma võitsin starti ära ja sain nelja hulka ja sain finaali. Ja. Aga ma just tahtsin rääkida, et mul nagu 85-st võib-olla esimest mälestus, kui me sinuga nagu niimoodi tihedalt võidu sõitsime, ma aastat ei oska öelda, aga mäletan seda täpselt sellest kavast, mis sa rääkisid. Põlvakrossi mäletan mina, kus me sõitsime nagu korralikult võidu ja see oli nagu päris äge aeg tegelikult, et jah. Martin enda mainis siin närve ja ta pabistas, aga ütlen, et Saku ringkonnas meil oli alati siuke nõi, et no ilmselt need närvid olid seotud võibolla selle pingega ja tahtega nagu võita ja saavutud alati see parim, aga seda nagu närvi, et saaksid kuskil midagi kartnud ja tagasi hoidud, seda nagu ei olnud, sest et ei, mäleta, kui Eestis olid vähegi mingid pikemad hüpped, et kas nad lähed üle hüppama või mitte, siis äkki oli kuskil pikametsas mingi eriti pikk platoo, siis Martin ütles ka, et no, ei olegi silmad kinni kaas põhja täiega peale, et no ta oligi sõike, et silmad kinni kaas põhja. Et kui sa siis ütlesid ka, et kas sa tundsid ka, ütleme, et see kogu programm nii-öelda nagu lappas on ja see pinge, et sa täpselt nagu ei tea, kus sa platseerud, millisel võistlus võistled, et kas see nagu tekitas ka seda, et ma mäletan, et lõpupoolest nagu kukkusid ka rohkem vaata. Et no eks ongi vaata, sul ikkagi, no ma ei noor küll, aga sa tunned ikkagi, kus sul ütleme, noh, kas või see, see on nagu väike asi, aga mul mingi sõiduriid, et ma sõitsin vist, ma ei tea, 2-3 aastat samade sõiduriidete ja mingi pro-grip ja mingi ülivana kiivereli. Et noh, see nagu mentaalselt mõjub sulle, kui sa lähed nii-öelda puu taha ja sul on mingid väga shinid vennad kõrval. Kõrval on kiiluga mehed. Pillid on tehtud ja noh, eks oligi. Ma tundsin, et esiteks nagu nii palju on nii-öelda mängus kogu aeg, et mul ka ikkagi terve pere nii-öelda pühendus sellele krossile ja noh, ütleme, kui sa ei võida ja kaota, siis nii-öelda kõik ju sõltuvad sinust, et see oli ilmselt üks asi ja noh, eks mul isa ka suutas, et selline karm ja kogu see nii-öelda süsteem seal taga nagu pani selle pinge peale võibolla, et ma jah, ütleme, sõidu ajal selline kui juba pauk käis ja olid rajal, siis sellist nagu võibolla närv, see kadus kohe ära, aga pigem jah, see pre-race nerve oli millega nagu tuli hakkama saada ja noh, siis võibolla ei olnud ka sellist nagu teed seal ratast väntad kõvasti ja no teadmisi mentaalse poole ettevalmistus isadel kindlasti ka polnud on, et kui keegi oleks öelnud, et võibolla sul on vaja 5 minutit bussis raud ingata ja ettevalmista ennast sõiduks on, aga sellel ajal ainult köeti veel poisse üles. Eks oligi, sa tundsid, et see kiirus on olemas ja soov oli neid tulemusi kohe ja nüüd ja praegu saada, et seal kannatlikust ei puudu võibolla. Et noh, siis oligi, siis ma käisin noh, mingit kaotiliselt mingite krossid ja no ma mäletan oligi, no trenni ei olnud väga teinud, siis sikli peal selle tunnetust ei olnud, aga ikka see ruutus silmadega lasid kaas põhjas, siis oli ka ikkagi sellised, nagu pill lappas, kuskil õhus jalad käisid, et selline nagu no, see sõidustiil ja see oli nagu lihtsalt tahtsid kõvasti panna ja võidu sõita, aga jah, oli see nii-öelda kogu see trenn ja see ei jõudnud järgi. Aga lihtsalt fast forward, siis põhimõtteliselt haksingi enda karjäärile keskenduma ja tegelikult juba mingi 6-7 aastat tagasi ma tegin sellise veebilehe nagu motocrossadvice.com, mis on siis niisugune üle maailma täna üks suuremaid lehti, mis soovitab siis erinevat krossi varustust, juppe ja nii edasi. Ja noh, just sellepärast, et ma teadsin, ma nagu mingi hetk, kui ma suudan endal ise nagu võimaldada krossi sikli, ma hakkan sellega ikkagi tegelema, et see nagu pisiku kui sul on see sisse pandud ja ütleme nagu ka verega tulnud, et siis see ära ei kao nii sama, et sa tahad ikkagi selle ala juures tagasi olla. Ja sealt edasi siis tegin ma sellise online kursuse Motocross Success Masterclass, mis siis nii-öelda on online kursus, kus on seal ligi 8-9 tundi videomaterjale, mis õpetab nagu sõidume või see on harrastaja nullis sõitma, et body, kõik need keha hoiakud, kuidas keha liigub sikli peal kuni selleni välja, et kuidas soones sõita ja kuidas hüpata korralikult ja noh, siuksed asjad. See fenomen sellele ongi eks ju see, et sa õpetadki nullist, et kui mingisugune ükskõikus riigis mingi tüüp läheb pood ja ostab endale sikli, ta pole elus varem mootorratast näinudki, on ju, et siis ta saab nagu täiesti nullist alustada, et ta just, saab sealt nagu kogu info kätte. Just ja samas, et sa omal käel ei õpi mingid valesid harjumusi sisse. Et noh, kross ongi selles mõttes, ta on nagu väga, noh, mis probleemi see lahendab, ongi see, et ta on ikkagi väga kompleksne ala, et see, kui sul ei ole nagu see foundation, ehk siis see nagu fundament korralikult laotud, sul ei ole seda tehnikat paigas, siis need vigastused ja kukkumised on nii kerged tulema ja sealt võib see isu ka kaduda selle spordi vastu ja teisest küljest
neid nii-öelda treenereid ei ole ka nüüd võtta üle maailma igal pool ja noh, võtame kas või Eestis, et meil on küll treenereid, aga noh, see asi peab käima nii-öelda süsteemselt, et kui sa lähed kuhugi trenni, siis sinu vajadustest lähtuvalt tuleb see nagu hakata pihta. Et private või nii-öelda eratreenerit on kallis võtta, samas käid kuskil treeninggruppides osale, et on ka kindlasti hea, aga sa ei saa võib-olla nii personaalset lähenemist, et selle nii-öelda programmi eesmärk ongi jah siis, et me võtamegi nii-öelda hakkama täiesti nullis pihta ja sul ei jää vahele ühtegi etappi, et näiteks noh, ma ei tea, päkad peavad olema jalaraudade peal, aga miks seda teha tuleb, et nagu sul on kõik asjad nagu käidud läbi üks haaval. Et noh, see on nagu asi, mida ma olen ka siis samamoodi aretanud. Minu jaoks missioon, mida see nagu täidab, miks mina nagu räägelt mõtlen, et see on üli ja nagu idee ja mõte on see, et ma olen alati nagu mõelnud ja palju on küsitud mul sportlasena, et miks nagu krossi ei lähe nagu kunagi nagu mainstream alaks, on ju, et miks seda harrastajaskonda ei tule nii palju. Ja ma olen nagu selle peale tihti mõelnud või et miks meil ei ole, ütleme, sellised nii palju harrastajad, et kes oleksid mingid edukad ettevõtted juhid, toetaksid noori krossi meie, et motokross on nii keeruline alas ja nõuab sellist füüsilist ettevalmistust, sellist nagu õigesti alustamist, et ABC peab selge olema ja enamus, ütleme, kas või ma olen näinud oma sponsorite pealt, kes jõuvad motokrossi juurde, ostavad endale tsikli, aga nad ei jõua kunagi selle tasemeni, kus motokross muutub kaifiks. Nad ennem saavad aru, et see on nii raske või saavad vigastada ja nad lõpetavad ennem ära, kui tegelikult see motokrossi mõnu sõitmisest tuleb. Et kui sa seal esimese käigu liivases vingerdad, ega see tegelikult eriti äge. Vales järjekorras alustatakse. Ega see eriti äge ei ole, kui sa pead seal vingerdama. Ja samas, ütleme, siin ma just lugesin kuskite Statistikaameti andmetel, siin korona ajal Eestis motokrossi harrastamine tõusis 20-25%, mis näitab, et huvi selle ala vastu on, aga see ongi, kui sul ei ole seda infot ja kogu seda süsteemi, siis on väga raske alustada. Ja see on ka meie podcasti eesmärk, siis et seda infot tuua inimesteni ja populariseerida. Et selles mõttes ongi, me kindlasti plaanime ka tuua erinevaid treenereid ja rääkidagi just sellest poolest, et kuidas selle spordiga alustada, kuidas õieti treenida, millised vigu vältida ja kindlasti me ise ka oskame paljudele küsimustele vastata, et jumal eest inimesed, kui teil on küsimusi, ükskõik mille vastu, siis andke kommentaaridesse teada. Selleks me siin olemegi, me hea meelega neile vastame, kas kommenteerides või siis katame need järgmine saada ära. Aga jah, siis tegelikult sealt veel edasi on meil sündinud siis selline idee nagu tehagi selline korralik tiim Eestis, et me olemegi siis nii-öelda Erkiga tasapisi samm-sammult sellega alustanud, et nimi siis ongi nagu selle YouTube channeli nimi ka, siis 101% Athletes. Ehk siis eesmärk ongi sisuliselt nii-öelda seda motokrossi aidata kasvatada Eestis ühes küljes, seal on nii-öelda kaks suunda, ehk siis üks pool ongi see, et aidata nii-öelda arendada seda profi taseme poolt, ehk siis näiteks kust minul noorena läks nagu asi kaduma, oligi see, et mul ei tulda õigel ajal seda supporti, seda süsteemi taha, rahastus, kõhu, see treenimine ja kõik see, et see tiim nii-öelda tulevikuvisioon on see, et ta aitab nagu noori sportlasi, mitte ainult motokrossi sõitjad, aga üldse sportlasi, kellel on kõvasti andekust skilli, et neile pakkuda see süsteem nii-öelda turunduslik, finantsiline, treeningud, kõik, et see pool, et me noh, ka kindlasti jõuame tulevikus rääkida palju, et Eestis samamoodi lisaks minul on väga palju nii-öelda annet, siis kui nii võib öelda raisku läinud, et kõvasi poisse on nii-öelda ära kadunud. See on kuskil kõikidel aladel see peamine probleem. Taustasüsteem puudub. Talendid lähevad ükselt kadumas. Keegi lihtsalt ei oska neile seda vajalikku tuge pakkuda ja ei korja neid nii-öelda üles. Kui ma toetke, kui mu see idee oli, nagu mul oli mingi aeg see juba endal nagu sees niimoodi kruvinud, on ju see idee, et ma olin nagu just nagu oma karjääri jooksul näinud neid kohti, millest nagu mul endal puud on ja ma olen oma naha peal seda tunnetanud, on ju. Ja siis tegelikult, kui ma selle jutuga Martinude läksin, siis tal mingil määral juba endal samasugune idee peas kruvinud ja sealt nagu see algus saigi, et tahakski põhimõtteliselt kõik need valukohad või sellised nõrgad kohad, et üks sportlane, ütleme, sealt lapsest saati kuni tippu, on ju, et kõik need kohad, mis me näeme, et Eestis võib-olla kas valesti tehakse või ole nagu võimu rohkem teha, et neid siis järjest likvideerima hakata, et meil ju tegelikult seda kogemust ja pagasid siin Eestis on paljudel sõitjatel ja kuidagi see kõik ühendada ja panna neile see taustasüsteem taha, et meil lõpuks ikkagi see talent kaduma ei läheks.
et selliseid lihtvigu võib-olla karjääris vaata öeldakse, et inimene õpib kogu elu, on ju, aga spordis või motokrossis eriti, kus nii noored peab tippu jõudma, on see, et kui sa oma vigadest hakkad õppima, on ju, siis selleks hetkes, kui sa selgeks saad, oled sa 30, on ju. Ja kui keegi teine need vead sinu eest on läbi näinud. Või vähemalt ütleb sulle ette, et mis mida vältida, et kui me vaatame praegu ka noored, meil 85 nagu tehakse ülikõvasi tulemusi, on ju, aga võib-olla sealt edasi jäädakse ka oma papsiga kahekesi põlve otsas nokitsema, on ju, aga tegelikult paljud papsid pole sõitnud või siis on ise sõitnud sellise tasemele, et tegelikult nagu ajad on muutunud ka samamoodi nagu minu papsiga, et ta oskas kindlasti mind sõitma õpetada, aga mingis hetkes nagu see ajast oli nii palju muutunud, et tegelikult jah, ta oskas mulle seda kiiremini, on ju. Aga põhitõed olid mul selged, aga et sealt nagu veel sammud edasi minna, siis seda nagu mingit välistreenerit või sellist nagu... Teised Euroopas teevad tööd lihtsalt rohkem ja süstemaatilisemalt, siis sa jääd niist maha. Ja palju on küsitud mul ka, et miks nagu Eesti sõnaid noortel, et see noorteklassides tulemused ja siis nagu ütleme 125 läheb juba ülikeeruliseks on. Aga see ongi sealt, et esiteks eelarve, teiseks siis taustasüsteem, seda ju loobki eelarve ka, eks ju, et see kogu süsteem nagu paremaks saada ja see selline missiooni tunne selle koha pealt on mul endal väga kõva. Just, ja mis me just tegelikult rääksime ka sinuga on see, et nagu võrdleme näiteks Lätit või kuidas Lätis asjad käivad, et kui palju nüüd, et kuidas seal need süsteemid on üles ehitatud, et loomulikult Lätis see rahastus on nagu motokrossi natuke teisel tasemel, kui ta võib-olla Eestis on. No, seal on kindel põhjus, neil on MM star Pauls Jonas, et kui riigis on üks eretäht, siis on kindlasti teistel noortel... Nad on suutnud kõik... seda läbi aja hoida. Et... Ja see praegu annab nagu noortele ka võimaluse, et ma olen nüüd viimase kahe nädalaks kaks korda Lätis trennis käinud, on, ja kui me räägime Läti tuleviku staaridest, on kaks venda reisulised. Mm-hmm. On, et just Roberts just treenib neid, nad on hommikust õhtuni raja ääres põhimõtteliselt, on ju kahekesi või seal on isegi veel pundis mehi, kes teevad, et see süsteem, et kuidas nad treenivad ja kui teaduslik see kogu asi on, siis see on nagu ülikõva vaadata ja tulemust ka, et kui kutt on 13-aastane, on, ja sõidab EMX 125 ennast poodiumile, et see on nagu ülikõva tulemus tegelikult. Et põhimõtteliselt, kui ta raja ääres istub, siis sa näed ka, et ta on selline täiesti vaba ing, ta täpselt veel ei teagi, mis ta seal, mis asjad on nii tõsiselt seal ajab, aga kui peale läheb, siis hoiab rulli põhjas ja tehnika on ka olemas ja tulebki see OK, et võib-olla noorena see ei mõtlegi nii palju üle ka veel, et õige aega areneda. Just. Aga jah, selle tiimi seisukohast veel, et noh, see aasta siis meil ongi eesmärk nii-öelda see asi koos Erkiga käima lükata, samamoodi nii palju toetada siis Erki tegemisi kui võimalik. Meil on siis ka Kadri Ihamäe on tiimis, kes on siis selline noor, väga talendikas Eesti naiskrossisõitja, et saamati suhteliselt nii-öelda noorelt tegutsema hakkanud. Ka pitbike pealt tunnud tegelikult suure peale, et ta sai tehnika oli tal algusest juba väga hea paigas. Ja. Aga just, et kelle puhul nagu on näha, et see isu sõita on väga suur ja samas seda ta, nagu nii-öelda toores talenti ja kõik on ja oskust ka, aga just, et see ja võib-olla jääb puudu, ongi see taustus seem, et kes nii-öelda treeniks, kes jälgiks, kellega koos töötada, et Kadri on hästi palju üksi siiamaani nii-öelda teinud, läheb trenni siis, kui keegi ta kaasa võtab ja nii edasi, et ütleme meie nii-öelda visiooni ja kogu selle nii-öelda mentalityga väga hästi kattub ja kindlasti nii-öelda annama oma parimat Kadri nii-öelda karjäärile ja tulemustele ka palju omalt poolt hoogu lükata ja see asi nii-öelda vinge saaks. Ma saan aru, kes sinu tegemisi natuke rohkem on jälginud, siis üle, ma ei tea, 15 pluss aasta sind ennast näeb ka jälle võib-olla Eesti krossiradadel tagasi. Jah, et selles mõttes ma ütleme nii, et loomulikult mul mingit sellist sportliku eesmärki kui sellist ei ole, et noh, see ei olegi selles mõttes mu põhitöö on miski muu ja ma teen seda ikkagi täna selles mõttes naudinguga, et kui ma kunagi pidin krossi sõitma nii-öelda, ma ikkagi tegin ka naudinguga, tahtsin seda teha, siis ma täna saan seda teha nagu nii-öelda vabalt ja oma lõbuks, et nii ma ka teen, et loomulikult eks ma praegu töötangi selle nimel ka, et ikkagi need vanad nii-öelda oskused kuidagi välja lihvida ja äkki mingi kiiruse ka leiab üles, aga jah, pigem sõitagi seda, sõitasin Eesti krosse kaasa, võib-olla kuskilt midagi välismalt ka, et vaata, mis see tulevik toob ja samas see ongi minu jaoks nagu eelkõige selle jaoks oluline, et minu nii-öelda kliendid ja jälgijaskond, et noh, ka näevad, et ma lihtsalt ei käi kuskil raja, ei räägi juttu, et me ikkagi sõidame krossi, teeme seda kõik nagu ühe eesmärgi nimel, et jah, pigem nagu selle poole pealt ja noh,
nii-öelda YouTube'i kanal, mida ma üritan kasvatada ja nii edasi. Et pigem jah, minu jaoks on ta selline oma lõbuks tegemine, aga samas ikkagi isegi kui sa teed seda oma lõbuks, tahad ka ikkagi kogu aeg paremaks saada ja kiiremaks ja vaadata, kuhu see nii-öelda jõuda selle asjaga võid. No, ütleme nendest tegemistest jõuame ka veel kindlasti tulevikus oma saadetes rääkida tiim 101% ja kui meil siin Eestis suvised krossid peale hakkavad, aga tegelikult maailmas on välismaal on läinud hooaeg juba täie hooga käima, meie mehed on ka siin seal oma esimesed stardid ära teinud ja MM-sarigi käib täie soos. Olgu öeldud, et seda episoodi salvestame me vahetult enne keegumpsi etappi, aga eetrisse jõuab ta peale keegumpsit, nii et meil ei ole mõtet lihtsalt eriti seda tulemusi me täna veel ei tea. Katma hakata. Aga käime need meie põhilised topsõitjad läbi, kes meil siin on olnud. Et võibolla alustame näiteks Gerd Kristiinovist. Esimesed stardid õigemini välismaal tehtud. Mida sa Erki oskad Gerdi kohta rääkida? Täna hommikul just Gerdiga rääksin telefoni teil ka, küsisin talt natuke selle hooaja alguse kohta. Ja ta ütles, et tal nagu hea meel, et hooaeg on käima läinud. Ütleme esimesed sõidud, et ta rõhutas hästi mitu korda, et kiirust on nagu olnud, aga võibolla mingid sellised nagu, ütleme talvega koguneb ikkagi mingi ooste peale on ju, et meil eestlastel ei ole võimalik nagu, ütleme, kes oma käe peal sõidavad ka, et ma tean, et Kepa ka tervet talvet ta ei saa elada kuskil laagris on ju, et eks tal natukene rooste oli peal, ütles mulle, et kiirust nagu on, ütleme, kui me vaatame esimest Euroopakat etappi, mis Trentino rajal oli, siis ta ütles ka, et ta sõitis täiesti esimest korda selle raja peal. Ja, ta oli siis Openis seal sõitmas, MX ja, Openis. MX Openis, jah, et siis Euroopakat 450 klassis. Ja kuna me Kepa tausta nagu teame ka, et tegelikult ta on ikkagi fenomenaalne mees, pigem olnud alati nagu liivarajal, aga ma, kui ma nüüd viimased aastaid vaatan, siis see aastad Inglismaal, kui ta sõitis ja Saksa sari, et siis tegelikult tal see kõvarada on nagu järgi tulnud päris hästi. Et kui ta kunagi võibolla seal MM-il võitis Lommel, siis MX2 MM etappi ja järgmisel etapil võibolla oli seal 15, et sellist vahet ma ei usu, et täna enam on. Aga siis ta oligi seal esimene sõit, ta ütles, et stardid samamoodi, et ei õnnestunud nagu kõige paremini, et esimene starta seal esimesel ringil, ta ütles, et seal on nagu isegi võrreldes GP-ga nagu, et see esimese ringi andmine seal, et kui stardi sa oled seal 15 tagapool on ju, et seal antakse nii hullult, minna ja kõik hoiavad suht hullumeelselt peal on ju, et kui võibolla tema tõigi võrdlust, kui GP-s nagu kõik võtavad oma positsioonid sisse, võitlevad ära ja siis pannakse nagu sõidurütm käima on ju, siis seal on algul kõigil nagu põhimõtteliselt nii, et kaas põhja ja silmad kinni on ju, et ja oligi, et ta pani siis kaasvõistleja kuskil kurvist välja tulles, läks lappama ja tuli tal esirattasse niimoodi, et Kepa kukkus ja hakkas püsti tõusma siis ja samal hetkel siis järgmine kaaskonkurent sõitis talle otse prillidesse. Nii et sai nagu esirattalt löögi näkku ja prilli raamid jäid ainult ette, ütles, et prilli kaas lendas minema ja raam jäid ainult ette ja siis kui ta läks prille vahetama, et sellega läks nii kaua aega, et sealt enam mingit nagu tulemust ei tulnud. Et küsisin ka, et kas ta nagu pihta sai, seal ta ütles, et ei midagi hullu, et väike põrutus, aga et mitte midagi sellist. Ja siis pühapäevasel päeval ta ütles, et start samamoodi, et seal on ju Euroopakatel on nii ka, et pühapäeva hommikul on sul kaks soojendusringi 8.45 ja siis lähed otse starti ja rada oli hommikul siledeks lükata, ütles ka, et ega tema selline meelispala see sile hommikul vara sile kiire rada ei ole, et minust ta tuli lõpuks seal oli 14. Et ütleme, kui võrrelda eelmise aasta kegumsi Euroopakate tapiga, siis pigem selline rahulik hooaja algus. Ja aga samas, kui ta ise tunneb, et kiirus on olemas, siis see on kõige tähtsam, et see enesetunde pool. Ja siis Kepal selles mõttes on toimunud ka muudatus, et see aasta ta sõidab nii-öelda omal käel või Eesti tiimi toel, et kui sellest, suur muutus see on. Sellest ma taga rääksime ka, ta ütles, et kõige suurem muutus on võib-olla see, et sa ei teeni nagu kedagi, et ma küsin talt siis, et kas seda Eestikaid, mida ta veel seda padakit Euroopakaid, ta ütles, et see on esimene aasta siin üle pikkade aasta jooksul, kus ta saab nagu vaadata ise enda kasu järgi, et milline sari algab hästi pihta ja kus ta nagu punktidega hästi on, et kui Adakil läheb, paneb esimesed kolm sõitu kinni, siis ilmselt ta valib Eestikat üle Adaki, aga kui Adakid algavad nagu ütleme see keskpäraselt, siis ta valib Eestikat, et kindlasti ta tahab Eestikaid nii palju sõita kui võimalik ja Adakid samamoodi. On seal mõni Eestikat etappmisi kattu Adakiga? On ikka, on. Et minu mõelest seal on etapid, mis kattuvad, meil peast ei oska öelda mitu täpselt. Aga MM-iga on vist rohkem seda. Jah. Aga no, eks seal ongi, et me ütleme federatsiooni poolt ka, et kõige tähtsam on jälgida seda, et kus sarjas nagu kõige rohkem sõidab eestlasi. Et võibolla MM-il meil tegelikult täna nagu MX2-s pole meil ju stabiilselt mitte kedagi stardis ja MX-GPS on Hardi. Et Hardi minu arust aastat jooks on üldse nagu päris vähe Eestis sõitnud, eks see kui ta elab Belgias, siis sealt polegi nagu aega siia kohe tulla ka. Aga siis Kepa käis veel sõitmas nüüd sellel esmaspäeval
Ehk siis üleeile oli Prantsusmaal selline rahvusvaheline kross nagu Tomer Lasagne. Et seal samamoodi. Kepa oli stardis ja ütles, et see rada oli nagu ülikeeruline, et teadagi, et eestlastele jällegi sobib nagu pigem liivarada. Et seal oli olnud hästi selline ümberposti keerutamine, sügavad rööpad natuke mäest üles alla. Mm-hmm. Ja ütleme, see tulemus, jah, kindlasti ta nagu tema hääletoonist ja sellest sai aru, et ta ise usub, päris et ta on nagu rohkemaks suuteline. Et kui me neid kohti vaatame, siis minu arust oli kas 11. ja 7. Ja seal oli päris huvitav stardi nimekirja, et vanad kõvad sõidumehed, noh, muidugi ka praegused, mitmed kohal, Aranda, Desprez ja edasi Poog ja Aubin ja nii edasi. Et, ja nagu me teame, siis Harril õnnestus see võistus võita, kõik kolm sõitu pani kinni. Hooaja alguse põhjal tundub, et Harri on nagu väga hästi valmis. Et no, Harri näitab praegu täiesti fenomenaalset minekut, et sõita sellise seltskonnaga Prantsusmaal, kus meil on sellised, ütleme, kodused kõvaraja spetsialistid nagu Aranda, Aubin, seal stardilistis, Poog, eks ju, Tommy Shirley samamoodi Inglismaalt kohal on ju, et võtta seal nagu domineeriv kolmes sõidus, nagu ma sain, et kahes võtti soulshoti ja kolm sõitu pani kinni, et sellisel rajal niimoodi domineerida, et see näitab, et ta on ikkagi ülipaika asjad saanud ja vorm on nagu pigem väga jaua alguses. Et seda enam, kus ta ütles ka, et jamuga alustades ta ei saanud nagu kuidagi seda mugavust kätte selle jamu peal. Ma nägin ta eelmine aasta hooaja alguses Hollandis, kui ma olin ise treeninglaagris, siis ta oli ka veel Toveni rajaärest trennis ja siis meil tuli lihtsalt jutuks, et kuidas soo algus on, ta ütles ka, et siikel nagu meeldib ja maha kõik, et aga ta oli aastaid nagu ondaga sõitnud, et aga ütleski just, et sellist mugavust pole veel leidnud, et ta oleks stabiilselt iga raja peal tsikli peal hea olla ja võib-olla lõpuni siis pingutada, aga no tänaseks tundub, et see tiimi sünk ja selline, nagu ta mainis ka, siis ta tegelikult Amorte testib üldse OneClickis Jaanus Kompusega Eestis. Tegelikult ongi väga väiksed asjad, et mida Harri ka ise välja tõi, me Harriga natuke rääksime, et ei ole midagi suuri muudatusi teinud, natukene siit sealt keerad seda balanssi paremaks ja sa kohe tunnetadki, et suudad anda endast selle 1% veel rohkem terve sõidu vältel, mis muidu veel puudu jääb. Täpselt nii ongi, et see motocrossis on see, mida mina ka aastate jooksul on õppinud, et vägisi sa kiiresti sõita ei saa, et võtad jõuga kinni ja paed, et seal on nagu mingi selline jõu ja flow vahekord on ju ja kui su tsikkel on õigesti seadistatud, siis sa saadki endast nagu maksimumi anda. Aga kui see on liiga jäik või liiga pehme, siis igate pidi sa ei suuda nagu sellist top kiirust välja sõita. Just. Et aga kui me lõpetame siin Kerkestiinovi koha pealt veel, siis ta ütles, et Prantsusmaal siis oli kolm sõitu on ju. Esimeses sõidus oli ta 11. ja teises sõidus 7. Seitsmes on juba ikkagi selles seltskonda vaadates samamoodi, et ikkagi kõva tulemus. Ja viimases sõidus sai nulli, et ta oli tõmmanud kuskil kogemata vaba käigu peale ja oli nägu järgmisesse hüppesse sisse lennud, ütles, et reie peal on korralik hematoom ja reis on kange, aga et midagi hullu ei ole, et see läks õnnelikult. Mm-hmm. Aga Harri, nagu me teame, Inglismaa tiimis Inglismaal viimased aastat sõitnud ja Yamahaga Inglismaal on kaks sarja lisaks Briti meistrikatele, ka siis nii-öelda see MX Nationals. Sina võib-olla Inglismaal sõitnuna oskad sa välja tuua, kuidas need prestiisid seal või kaalukused on, et mis need sarjade vahe on? No ütleme nii, et top 1 on ikkagi Briti meistri võistlused, ehk siis see Revo, mis sellast on pea toeta, et see sari on ikkagi nagu täiesti top Inglismaal on ju, et seal on seal üritavad nad nii palju saada, kui MM-i mehi kohale võimalik, neid vaadatakse väga täpselt, sorteeritakse, et nad ei läheks MM-idega kokku. Mm. Et seal on ikkagi ülioluline, neil on ju seal olnud aastate läbi Simpson, noh, Sörl täna enam ei sõida MM-i, on ju, aga et Obrishev vanast sõitis. Ja, et MX2-s on seal Musid ja mehed, Gilbert MX1-s, kes sõidavad tegelikult MM-i ka, on ju. Et neil on nagu ülioluline vaadata, et see sari on jah see, mille nad fokusseerivad, et oleks ikkagi top konkurents. Ja siis Nationals on selline, siis ütleme, domestic, ütleme selline, kus kohalikud staarid käivad siis sõitmas, et neid, ütleme, nad satuvad mõnikord MM-ide või mingite muude kõvade sarjade kokku, aga tase seal sellegi poolest kehva ei ole, et Inglismaa on nii-öelda motocrossi sünniriik ja seal neid sõitjaid ja taset nagu jätkub ja mis võib olla Harri tulemuste juures, nagu kui ma vaatasin just seda viimast etappi Foxilis, mis selle nagu fenomenaalseks teeb, on see, et ma olen ise erinevates sarjades sõitnud ja minna kellegi koju, kus ütleme, näiteks Tommy Shirl on Inglismaalt pärit, see on tema kodurajad, see on kodu aura, et minna kellegi teise meistri sarja ja võita teda seal. Et see on nagu palju raskem, kui võib-olla kuskil neutraalsel pinnal kokku saada ja seal nagu võidu sõita. Et ma olen ise samamoodi märganud, et ütleme mõnikord, et kui lähed Soome sõitma, siis võitled seal mõne kohalikuga, ta tuleb Eestikatele, saab sul poole ringiga. Et see just, et ta seda Shirliga niimoodi selle võidu on sõitnud, see on nagu ülikõva. Ja Foxhillsi rada.
see on kivikõva betonka, ülisuud, mäest üles alla, julmad langused, tõusud, et samamoodi ta pani stardid, on tal samamoodi tegelikult alati head olnud, et esimest sõidus võid stardi ja pani nagu sõidu korralikult kinni ja teine sõit ta püüdis, tuli tagant ja püüdis Sörli nagu kinni, et mööda küll ei saanud, aga täiesti nagu ülikõva start. Arri ise ka seda tõi välja, et ütleme, kui ta talviti on käinud siin muidu Hispaanias laagris, seal kolm nädalat teinud Hispaanias, seast ta jõudis gramm vähem kaks nädalat Hispaanias sõita, siis nüüd enne hooaega käis Prantsusmaal ja ka nüüd vahetult enne Foxil, siin nad tegid nädal aega Põhja-Prantsusmaal kõvasid radu, said muda, kõva, tolmu, kõike betonkad korraga. Arril oli isa kaasas, Jörgen Mattias Talviku samamoodi, kes Arri käeal seal ka sõidab, ütleme. Ja tegid nädal aega natuke Prantsusmaal ettevalmistust ja see kohe nagu nii-öelda tasus ennast ära, et tulemust oli näha. Ettevalmistus on kõige võti ja ütleme nii, et ma ei ole küll Arri enda käest seda kuulnud, aga kõrvalt vaatan ikkagi ja oma kogemusest ma võin öelda, et ma usun, et see, et tal nagu paps käib vahepeal aitamas on ja et me oleme küll kõik täiskasvanud sportlased, aga ütleme isa ja kes sul eluaeg nagu tegelikult treener on olnud on ja ta on sulle kõige ausam, ta ütleb sulle täpselt nii nagu asjad on, ta ei hakka sulle midagi ilustama ja tegelikult ma usun, et see, et tal isa seal nagu kaasas on olnud ja on aidanud ka oma ettevalmistusel olla nii palju kui võimalik olla kaasas, et see on kindlasti nagu ma arvan suur pluss ja samamoodi siis tal on ka noor Jörgen Mattias Talviku nagu tihti trennis kaasas, et see, et noort verd ja sellist ütleme, et keegi sul sabas ikka pingutab, et see utsitab ennast ka, et see annab sellist lisaingamist. Tänaseks päevaks Inglismaal nendes kahes sarjas siis sõidud tehtud, britikatel on olnud kaks etappi, National siis üks etapp, Arri mõlemas sarjas teine ja selles mõttes tundub nii-öelda väga korralik hooaja algus. Ja Kulhamis esimene etapp britikatel võib-olla oli natukene selline ka rahulik algus. Et kui ei mingit pommi, ei halvasega heas mõttes. Viies ja neljas oli äkki seal. Et ma usun, et kindlasti ta ise vaatab ka, et see, mis nagu tänane vorm on, et kindlasti ta oleks tahtnud nagu rohkem lahvata tooja alguses ja võtta sealt kohe nagu lähedasemad punktid Sörlile, et eelmine aasta ta ju nipa-napa Sörlile Inglismaa meistrisarjas kaotas ja ma olen kindel, et ta on annud endast 110%, et seda sama asja seasta ei juhtuks ja kui hoogu ja sõite vaadata, siis ta on 100% valmis Sörlile kõva lahingu andma. Tundub, et võimalus on. Ja muidugi vaatajaid kuulajaid huvitab, et Arrit samamoodi, et kas Eestis sõitmas on näha, uurisime, siis plaanis on nii palju kui kalender lubab, see aasta kahjuks ainult üks etapp augustis Tihemetsas, seal Arri plaanib kohal olla ja Eestis ka enda kiirust näidata. Tihemetsa on selline etapp, kui tasub kõigil kindlasti kohale tulla, sest et see on tehtud nagu eri korras niimoodi, et see on 20. augustil, eks siis punane päev. Ja minu arust ei ole ka nädala vahetus, et see on, siis saavadki kõik nagu erinevatest sarjadest tulla nagu koju sõitma, et neid kuupäevi tuleb nagu hullult kohalikes meestrisarjades ära kasutada, et me näeme olema. Legendaarne paljud eestlast üks lemmik radu. Et see on nagu ülivägev, et Tihemetsa radale üldse peaks andma nagu suure kiitus, et nad on nii võistluste kui treeningute mõttes nagu ainuksed Eesti mehed, kes treeninguteks kaastavad korralikult rada, okei, lange ka, selle ma jätsin vahele, aga Tihemetsa mehed on nagu ütleme viimastest vahenditest asja teevad, ostavad vanu traktorid kokku, eile just käisin seal trennis ja rääksin Väino Lensmendiga juttu, et see panus ja pühendumus, mida nad nagu öösiti kaastavad seal, et me teame, et Eestis on ütleme kevad suvi on nii kuiv aeg, et tegelikult rajad on kõik selles mõttes heas korras, et aukus ja kõik hüpped on kord tehtud, aga see liiv ja pinnas läheb nii tolmuks, et sa sõidad ainult tuha vallides. Ja tegelikult see kastmine on omaette teadus, seda me Eesti krossidelt siit kõik näinud, kuidas hommikuti ja enne sõita üle kastetakse. Kvaliteetsed sõidutrenni tahab ikkagi ainult teha ettevalmistatud rajale, et sul ei tule sooni asju, kui sul puhas tuhapilv ainult järgi on, et lähed Euroopasse, seal on sooned ja kastetud, siis sa oled nagu saab mõistus otsa. Et see on nagu ülioluline, et meil oleks treeningutel ka kvaliteetsed rajad. Ja lõpus veel, mida Arri mainis, võimaluse korral kaks MM-i etappi plaanis teada tuntud Lommelis ja siis ka Soomes, kus tegelikult MM-i etapp lõpuks loodetavasti toimub väga korralikus Räikkonnini püsti pandud motokeskuses, mida selle kohta Erki tead võib-olla ka Soomes. Ma alustas kõigepealt sellest, et Arri läheb Lommelis sõitma, et me käisime aasta alguses, siin olime koos koondise laagris ja tegime seal trenni, et teades Arri nagu füüsilist võimekust ja võhma, et siis seda Lommel etappi võiksid nii meie kõik kui Eesti krossi rahvas huviga oodata, et seal kui ta sama hooga praegu hooga jätkab ja seal nagu peal läheb, siis see tulemus võib seal väga kõva olla, et Lommelis see viimased 5-10 minutit on määrav
tähtsusega. Ja kui seal hapnik otsa ei saa, siis seal võib nii mõnegi tipptasemel mehe veel ära hamsata. Ajalooliselt meile väga edukas etapp olnud. Täpselt nii, Aavo Liok on võitnud MM-etapi seal ja samamoodi Kerstiina MX2-s ka. Et kindlasti eestlastele selline kannatamine ja rasked rajaolud sobivad. Seda on ka Raaguste Kross näidanud, kus nad nagu ikkagi rasketes oludes tuleb see kõige parem tulemus. Just. Eestlaste sitkus ja visadus lõb seal välja. Kuule, aga mis vetikust ja talvikust arvate, et mehed siis euroopakatel kümneses? Fimi nii-öelda sarjadest euroopakad ja MM sellel aastal kindlasti tulemuste kohtade mõttes kõige suuremad lootused neile, et kahe poole euroopakaid sõidavad, seal samamoodi kaks etappi on praegu ära olnud ja mehed siia nii top kümnes pidevalt olnud. Vetik minu mõelest ikka väga-väga tublit annab kahe taktiga. Tal muidugi on ebaõnne olnud, et siin oli vist minu mõelest Portugalis oli tal see, kus ta läks tehnilisest kontrollist läbi, kõik see detsibillid olid okei. Peale sõitu läks tõmmati uuesti ja detsibillid olid nõrgse üle ja sai vist viis kohta karistust või midagi. Mis vetikul võib-olla on nagu asja, mis tundub vähemalt, et stardid on tal selle kahe taktise kahe poolesega väga hästi õnnestunud. Ja sellises sarjas nagu EMX 250 samamoodi, et see start on nagu üli oluline, et seda ei saa rõhutamata jätta. Et see, ja ütleme sellist nagu särtsu ja plahvatust on tal nagu väga hästi näha olnud, et võib-olla sellist, ma arvan, mis hooaja jooksul nagu tuleb juurde ka, et just sellist nagu, et sa suudad sõidu lõpuni stabiilselt, nagu, sa suudad nagu külma närvi ka säilitada, eks ju, et kui seal mõni mees sul, ütleme, oled esimene ja keegi sul seal hullult surub on ju, et siis võib-olla kannatab see teine koht ära võtta, mitte küljed kokku lasta ja kuskil ülepea kaela panna, et tega meistisarja arvestus on ülioluline nagu mingil hetkel osata nagu natuke maha ka lasta, on ju, et aga teades ise noorena, siis ega kui sul oled euroopakatel esikoha peal sõidad ja keegi kuklas hingama hakkab, siis annad kõik, et seda mitte käest ära anda. Ja kui sul on ikkagi eesmärgid sarja kokkuvõttes, me teame, see on pikk hooaeg on ees, siis teine kord tasub võib-olla see pikas plaanis anda see üks punkt ära, et saada kindlad 15 punkti näiteks kätte. Mentaalne küpsus on selle asja nimi, et sa suudad nagu sõidu ajal kalkuleerida, et näiteks, kui me vaatame MM-sarjas, Kairooli on nagu aastaid sellega silma paistnud, et ta võidab nii palju kui võimalik, aga kui võimalik ei ole, siis ta laseb 2% järgi ja vähemalt ei pane üle katus, et nulle ei tule. Siis rääkides Jörgenist, täna hommikul rääksin just tema menedžeri Karl Saadiga, et Jörgenil nad ütsid just niimoodi, et kuna hooaja algus kõik nagu venis ettevalmistus ja ütleme pigem isegi tulemused on üle ootust olnud, et see ettevalmistus on nagu venima jäänud, et Hispaanias nad said suht vähe olla. Peale esimest euroopakat etappi, kui oli kolmenädalane paus sarjas, et siis ta pidi käima mandliopil, et see oli siuke üks prompt asi ja kogu see ettevalmistus on natukene longanud praegu. Aga ütleme, need tulemus, mida täna teinud on, et nendega nad on pigem, ütleme, see Mantovas ka, et kus ta sõidus kolmas oli, on ju, et mänetsi ütles samamoodi, et tegelikult isegi üle ootuste, et üli tubli on olnud, et ja mida ta veel välja tõi ja mis ma nagu ise ka kõrvalt juba enne hooaega märksin, et võib-olla selline nagu nii-öelda samm tagasi just kui, et kodusesse tiimis Ahkar KTM Racingusse on ju, et see kodune atmosfäär ja selline nagu tuttavad inimesed ümber, et võib-olla see noorele sõitjale loob nagu sellise vahe aastaks üli ja platvormi, et nagu ütleme, kui ta eelmine aasta võib-olla natuke selline ebastabiilne oli, on ju, et kiirust just kui näitas, aga ütleme, elas välismaal on ju natuke oli see võib-olla tiimi ja Eesti vahel nagu selline üksi olemine, eks ju, et siis sellist ja nagu tiimis me teame, et ma olen ise tiimis sõitnud, et seal pead kogu aeg ennast tõestama ja võitlema, et kui sa mingit muudatustki siklil tahad teha, siis sa pead kogu aeg nagu selgitama, et miks sa seda tahad, et ega nad sul hea meele ja kõik ei tea, aga ma arvan, et täna, kui ta seal Sakaris on, et siis siklid ja kõik asjad tehakse täpselt tema järgi nii nagu sõitja soovib ja selle eest Henry ja siis Karl nagu hoolt kannavad, et seal on nagu see programm tundub nagu ikkagi ütleme selline era tiimi kohta ikkagi väga top notch, kui nii võib öelda. Tundub jah, et Sahkar ikkagi selles mõttes suured plaanid ei ole aastatega siin alla annud ja ma arvan, et kindlasti talvikuga on neil väga tõsised plaanid ja eesmärgid selleks aastaks. Hetke seisuga peale kahte etappi, siis Vetik on neljas ja talviku kuues vahed on seal väga väiksed. Ja mida võib-olla veel just mainit, et oligi see, et selline stabiilsus sõidus, et sikli mugavus on loonud nagu enda järgi on hästi ära seadistanud, et uus amordime, suved amordid ja siis uski pealt ka temmi peale, eks ju, et see tsikkel on kodusem ja sellest ka tuleb selline stabiilsus, et kui eelmine aasta võib-olla oli natuke sellist lippadi, loppadi ja lihtsalt peal hoidmist on, et see aasta pigem see kiirus tuleb nagu naturaalsemalt ja kodusem tunne on selle kiirusega, et see annab ka nagu võib-olla sellise väike reserv kuskile, et ooja jooksul on meil võimalik nagu kiirusest kaareneda. Jah. No kindlasti tulevikus kutsume mehed ka saatesse ja saame pikemalt rääkida ja kindlasti hoiame silma peal siis, kuidas hooaeg minema hakkab.
Aga võib-olla mainime ära ka kiiresti eelmine nädalavahetuse, kus siis super... Korraks veel võib-olla MXGP ka jätsime vahel, et Sahkari poolelt ju Hardi MXGP-le keskendub ja Hardi samamoodi on oma esimesed korralikud punktid kätte saanud. Ma vaatasin, kui eelmine aasta kokku MXGP-s sai ta ühe punkti, siis selle aastaga juba 8 punkti 4 etapiga koos ja viimasel etapil Trentinos teine sõit 16. Koht ka, et näha on, et Hardi ka võib-olla tunneb ennast suure sikli peale aina kindlamini ja see oog ja kiirus ja selles keskkonnas kohanemine kõik läheb hästi. Et tal on see ettevalmistuse pool ja ma usun, et selline programmi pool on Eestis kindlasti üks kõvemaid ja praegu ikkagi aastatega näha, et ta läheb edasi, et võib-olla kui me MM-i koha pealt räägime, et siis tal on nagu see, et start kui ta saaks startis, nagu ütleme, seal gruppi sabast nagu paremini kinni, see ütleme, see õige tempo kätte. 15 seal gruppis on, kui ta saaks sinna sisse või seal esimesed ringid, et sa saaksid selle kiirusega rohkem nagu kaasa minna. Et võib-olla start on nagu kõige raskem osa tal praegu, et kindlasti on ta nagu, ütleme, kui me võrdleme sekundeid siin 5-6 aastat tagasi, palju ta esimesele kohale kaotas, see võis olla kuskil, ma pakun, et see 7-8 sekundit on ja täna on see võib-olla 4 sekundit on ja et see üldvahe on väiksemaks läinud, aga rääkides siis nagu MXGP-s, et maailma eliit on praegu nii eliit. Ja. Et kui sa oleks seal 5 aastat tagasi olnud, ütleme, 4 sekundise kaotamisega esimesele kohal oleks olnud võib-olla 10 piirimail, ja täna oled sa selle 20 piirimail. Mm. Et, aga ma usun ka, et kui ta seda sarja nagu terve hooa ilusti terve püsib ja suudab nagu stabiilselt ikkagi starte ka parandada, siis kindlasti võib seal võib-olla üks grupp nagu edasi liikuda. Et ma sain aru, et ta oli vist hooaja alguses seal Hispaania laagris COVID-i läbi põdenud. Mm. Et sellest oli ka, et ta mingi aeg siin ütles, et ei jaksanud nagu lõpuni sõita, aga tundub, et on nagu asi kontrolli alla saada. Eks praegu nagu, ütleme, see taastumise teadus on ka paremaks, et kuidas sellest asjast välja tulla. Ma usun, et nad on kindlasti õigat sammut teinud, et ruttu vormis tagasi olla. Ja 125 võrri peal ka seal. Ma vaatasin Joosep Pärn, Sebastian Leo, Kroomeo, Pikand ja Richard Paat on käinud stardis ja selles mõttes veel punkte pole keegi saanud, aga ootame, vaatame, mis hooaeg toob, et ka kindlasti noored vihased mehed, kellele silma peal hoida. Mm-hmm. Yeah. Ja, aga võib-olla siis mainime ära ka selle, et eelmine nädal vahetus sõideti Superrossi Eestis, et võib-olla küll ei saanud nii-öelda stardipuu taha piisavalt võib-olla nii palju mehi kui loodeti, aga siiski peeti ära, ma arvan, väga heal tasemel ja igatahes kõva sõna, et Eesti selline asi jõudnud on, et sellist asja tehakse, et kindlasti toob Eestit krossi nii-öelda maastikul pildile rohkem ja kindlasti nagu omadele kodusõitjatele ka siin kutsar ja nii edasi, et saavad sellist superrossi rada harjutada ja ma arvan, või vähemalt räägitakse siin, et noh, ikkagi see krossis ka siin Euroopas see superrossi nii-öelda pannakse vunki juurde. Et ideena see asi on nagu ütleks, et geniaalne, et see idee, mis see on, et euroopakad teha Sõmerpalus, meil on sall olemas, on Euroopa suurim, et see idee on väga hea. Aga eks seal ongi, et tuleb korraldatest ka muidugi aru saada, et minu arust neil on COVID-i pärast nagu 2 aastat see asi edasi lükkunud see plaan. Ja eks nad nagu selles mõttes ikkagi see kevad natuke selle pedaali põhja vajutsida tegid nagu natukene niimoodi jõuga ära. Et eks see kindlasti andis tunda, aga idee on nagu super. Ja et veel suuta nagu saada sinna see Euroopa nagu tiitli nimi nagu juurde, eks, et see on ikkagi rahvusvaheline tiitel, kui sa selle nagu suudad võita, et siis see on kindlasti nagu ülikõva sõna ja tulevikus nad kirjutasid nagu mulle ka mitu korda, et kas ma tulen sõitma, et pakkusid seal erinevad lahendusi, et kindlasti oleks tahtnud minna, aga ma ütlesin ka, et see peab ikkagi nagu see üritus peab olema, ütleme, nii-öelda meil siin Eestis, kes on professionaalid või semiprofessionaalid, et nendel on kõigepealt tähtis välijooaeg Eestikad ja siis tuleb nagu selline kommertsüritused ja ütleme siis tulevikus see Superkass on ju, et hüpata niimoodi enne hooaega toorelt sinna Superkassi raja peale ja riskid, et see Superkassis kindlasti risk on nagu kõrgem, et võib-olla sellepärast me ei näinud ka peale Tanel Jook ja Kutsari nagu seal mehi sõitmas, et kes on kuskil laagris, kes on välisvõistlustel ja kes ei ole veel hooaegs päris valmis, et selle koha pealt nagu tuleks paremini kindlasti see ajastada, et see off-seasoni ajal, sügisel on see kindlasti ülikõva idee ja ma usun, et eestlased lähevad selle kaasa. Et mulle tundus just, et see rada ei olnud seal ka nii nagu keeruliseks ehitatud, ta oli küll korralik superkassi rada, mis mulle just meeldis oli see, et olid ikkagi tehtud nagu korralikud vupsid ehk lained ja seal oli ka näha, kui ma neid lühiklippe vaatasin seal, et ikkagi Eesti mehed nagu olid raskustes. Et ma olen pigem 2-3 kaupa hüppasid. Ma olen ise Arena Cross Inglismaal terve hooaja sõitnud ja olen Ameerikas käinud kunagi käisin
käisin sellise sõita nagu Zach Bellie kodurajal treenimas Supercrossi, et see on nagu kõige raskem osa Supercrossi rajal on see lainete set ja seal on täiesti teistsuguseid amorte vaja, mis ei vaju läbi, et sul ei kao oog lainete peal ära, et suudad nende harjade peal sõita. Ja sealt jah, nendest lüügiklipist ma nagu nägingi, et ütleme, kui Tanel läks sellest sõitest mööda, on ju sõitis täiesti valli otsa, siis tuli lainete set, siis kutt tuli neli siklit tagant poolt ja sirge lõpuks oli uuesti tast mööda sain. Et aga noh, Tanel on muidugi uskumatu vana, et täiesti ütleme, põhjaaega tegeleb poistega üldse, on ju, et ja läheb ja sõidab, et selles mõttes üli kõva. Ma loodan, et Supercross Eestis ja Euroopas üldse läheb selles mõttes käima ja algus on tehtud, et edaspidiseks oli see võib-olla hea seeme. Ja ütleme, võib-olla kui me räägime sellest Krossi ettevalmistus, siis ma usun, et ma 100% ei saa väita, aga ma usun, et Kutsar ja Leok olid ka ainuksed mehed, kelle oli väike prep võimalik selle raja peal teha. Et rada tehti varem valmis, et teised sõitud oleks pidanud nagu täiesti toorelt minema, et see risk läheb nagu päris suureks. Ja, et Tanel küll ütles peale sõitu intervjuus väikse viskas nagu nii-öelda kondi ammuse teistele sõitjatele, et miks peale ei tule, et kui siuke asi kodus, et siis tuleb nagu pingutada, et võib-olla nagu tal on selles mõttes lihtsam täna öelda ka, et ta nagu tervet too aega plaanis ei ole, on ju, et tal nagu väga vahet selles mõttes ei ole, mis seal nagu, kuidas seal täpselt läheb või mis see risk seal on, on ju, aga kindlasti tulevikus, kui see ajastus paremaks tehakse, siis mina olen stardis ja ma usun, et väga paljud teised Eesti kiired on samamoodi stardis. Et no, potentsiaali sellel üritusel on väga-väga palju. Ja. Kindlasti müts maa korraldajate ees ja ma arvan, et saime ikkagi väga hea kogemuse siit korralduslikku poole pealt, et seda asja nagu... Show mõttes oli kindlasti kõva. Supercross oma show elementi poolest on ikkagi rahvale alati see tõmbenumber olnud. Ja Supercross eripära ongi see, et on nii sul käe-jala juures, ja. Sa nagu siin isegi... Palju juhtub kogu aeg. Ja palju olen. Juhtub on ju, saad seal oma mingisugud snackid kaasa võtta, istud tribüüni peal maha ja su silm all toimub kogu see asi on ju action ja see on ja Supercrossi võib-olla ütleme selline lisaboon on see, et see on nagu nii kitsas ja lühike rada, et seda actionit on seal kaks korda rohkem kui motokrossis, et see eraldatus ei ole nii suur. Ei, äge, et ära tehti ja hästi tehtud, et loodame, et läheb hästi käima ka. Ja tegelikult me väga palju ei rääkinud, aga Karel Kutsar sõitis ka tegelikult päris hästi nagu seal, et ma usun, et eks ta lained olid nagu kõige raskem koht samamoodi, aga üleüldine siukene kiirus ja see, et ta seal suutsi ikkagi nagu kokkuvõttes kolmandaks tulla, et see on ikkagi märkimisväärne asi. Miks kahes samamoodi meie poiss ju Karel Tilk. Täpselt. Et võib-olla ütleme siin, kui me räägime, et maailma tipud Supercrossis sõidavad USA's, aga siis üksikud nimed Euroopa tipudest, ütleme, selline Supercrossis taol, keda mina nagu varasemalt teadsin ja kellega ma olen koos sõitnud ka Inglismaa Arena Crossil, oli Thomas Ramette. Et ülejäänud olid pigem mulle võõramad nimed, aga kindlasti ikkagi Supercrossi taustaga ja tulevikus ma usun, et see välismaa konkurents saab ka olema kindlasti parem ja mida kõvem konkurents, seda rohkem see selle tiitlile legitiimsust lisab ka. Kindlasti. Kuulge mehed, ma arvan, et hakkame oma esimest episoodi vaikselt purki saama. Jah, aga aeg on lennanud, juttu on jätkunud ja juttu jätkuks kindlasti ka kauemaks, et seda, mida te meilt kuulda tahate, mida me tulevastes episoodides rääkida võiksime, antke meile kõik teada. Kindlasti meil plaan alates järgmisest saatest kutsuda külalisi, kuulata nende muljeid, samamoodi võib-olla lisada mõned sellised püsi rubriigid siia saatesse. Mm-hmm. Üks mõte meil on olnud noppida üles mõned kadunud nimed, kes on tänaseks areenilt kadunud. Olgu see siis Edik Kuusk, Georg Allikas, Taavi Nassar, Lauri Lehtle. Noh, neid nimesid on väga palju, et uurida välja, kes millega täna tegeleb. Antke meile teada. Keda teie näha tahate. Keda teie näha tahate, kes on veel meenub teil, kes on ära kadunud pildilt. Uurime välja, mis nad teevad, kutsume võib-olla külla. Ja... Mille võib-olla peaks veel kiiresti siin saate jooksul ära mainima, et mis Eesti fännidele nagu kõvasti korda läheb, on Ama Supercrossi sari. Et kiire pilgu võiks sinna ikkagi visata, et selle loojal on nagu ülipõnev lahing seal terve hooaja käinud ja kuigi praegu ütleme siis üks mees on nagu suutu ennast punktides nagu päris kõvasti eraldada, siis lihtne tal see kindlasti olnud ei ole. Et räägiks võib-olla mõne sõnaga, siis ütleme, seal top mehed Tomak, Anderson, Sexton on ju, et kuidas teile see hooaeg tundunud on siiamaani? No minu lemmik on olnud, ütleme, Roxen, see, kellele ma alati kaasa elan, et kahjuks Roxen, nagu me teame, poole hooaja pealt loobus ja võttis ka korraks aja maha, et Justin ka paar päeva tagasi kuulasin, kus Carmichael ja McGrath rääksid Roxenist ja noh, seal ongi, iga keegi ei tea, mis seal päriselt see põhjus on, et osad arvavad, et on mingi tervisega probleemid, et oldi nähtud teda Saksamaal kuskil jooksu, nii-öelda autotee ääres oli jooksnud ja oli jooksendanud näiteks, et seal jah,
väga nii-öelda kummaline, aga noh, seal peab midagi olema. Et... Minu info kohaselt on, mis ta nagu minu vast kuskil ka ise välja on öelnud, et see küünarnuki vigastus, mis tal 2017 oli, et seal oli nii palju operatsioone järjest ja kõik see, ütleme seal, valuvaigistid ja operatsiooni käigus need tuimestused. Organismile jättis immuunpuudulikus põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ma ei tea, et päris see konditsioon on, ja. Aga immuunsus on tal nii nõrk, et ta on siin vanast peast saanud veel tuulerõuged ja mis kõik asjad hooaja ja. Vältel on, et ta ei suuda nagu stabiilselt hooaja lõpuni enda vormi nagu hoida. No selles mõttes mõistlik samm, et kui sa ikkagi tunned ja keha märku annab see hoog korraks maha võtta. Et... Aga jah, samas nagu huvitav, et sa alustad ikkagi hooaega seal täitsa tipus. Ja võiduga. Ja siis niimoodi ära kustud, et noh, et seal mingi põhjus on. Et, Roxen on muidugi alati Anaheim ühes olnud fenomenaalne mees jällegi, et tundub, et tal see kas siis närvikava või millest nagu Ameerikas palju räägitakse, et see kogu see, ütleme nii-öelda haipi või pinget, mis kiritakse üle enne esimest superkossi etappi. Talle sobib see lihtsalt. Et paljud võib-olla ei tulegi sellega toime, et kui me teame näiteks praegust punktiliidit Tomakit, siis tema nagu Anaheim esimest etapil pole mitte kunagi silma paistnud millegi erilisega. Just, aga noh, samas jälle nagu seal räägitakse ja arvatakse, et just, et tal see nagu mentality pool on saanud nagu kohati saatuslikuks seal just nagu ja teises pooles, et me teame, kui siin oli tal just veebiga, siin kõva võitlus eelmine hooaeg vist, et siis ka seal käisid ikka kõvad sellised nii-öelda psühholoogilised mängud. Kui me Roxenist räägime, siis jah, tundub, et ta on nagu minu arust ise ka öelnud, et eks ta nagu vaadates tema karjääri ja kui populaarne ta nagu ütleme ka väljaspool krossimaailm on või millised sponsorid temal see taga on ju. Ega Roxen täna enam nagu ei peaks motokrossi sõitma, et tal on elu kindlustatud. On ju. Et võib-olla mingitel hetkedel ongi olnud näha seda ka, et tegelikult see viimased 2%, kus risk läheb jälle kõrgeks selle kiiruse juures, et ta ei ole lihtsalt valmis sinna ebamugavustsooni sisenema. Ta osaliselt ei tunne seda vajadust. Ja, nagu, et... Samas on nii-öelda pere tekkinud ja kõik ja. See ka. Täpselt see, et see kõik mõjutab oma midi ja kui ma näiteks võrdlen teda mingi sõitega, siis vastupidine sellele minu jaoks ja minu enda lemmiksõitja Jason Anderson on ju. Et kui vaatame seda vahet, et kui äärekese peal on Anderson võimeline või üldse nagu... Iga pisikese augu, mis keegi ukse kuskilt lahti jätab, ta kasutab selle võimaluse ära. Ja samas kui piirikese peale, ütleme, ta suudab enda sõidu viia, et seal on õhkõrn nagu vahe, et kas ta jääb nüüd püsti või kukub, aga tema sõidustiil võib-olla lubab seda ka rohkem, et ta on nagu nii lõdva sikli peal, kui ta jälginda sõitu, et sellised olukorrad, milles võib-olla teised tippsõitjad ammu kukuks, siis ta jääb kuidagi ime moodi nagu alati püsti. Et selle looajal on ka nagu täiesti uskumatuid hetki olnud nagu hooaja jooksul, kus isegi Eli Tomakiga ta panid nagu mees mehe vastu sõitu enju, ja Tomak peale sõitu ütles ka, et see lainete sette oli nii hull ja Anderson ise ka mingi 4 või 5 ringi, ütleme seal lippad ja loppad jalad pealt maas enju, aga põhimõtteliselt ta suutis ikkagi Tomaki nagu murda mentaalselt ja võitiski selle sõidu ära enju, et sellist mehi palju ei ole, kes nagu Tomakiga mees mehe vastu ja kui Tomak vormis on teda võidavad, et see on nagu kõva, aga jah, muidugi Tomakist rääkides, siis kui tema oma nii-öelda auruma sinna käima saab, onju, siis see on nagu suhteliselt peatamatu rong, et 5 sõiduvõitu järjest ja mis minu jaoks nagu võib-olla Tomakit jälle Andersonist või Sextonist või kellestki eristab on see, et esiteks see mentaalne pool, et ta on nii küps, et ta oskab nendel etappidel, kus ta ennast võib-olla kõige paremini ei tunne, on, ja oskab nagu sutsuke tagasi tõmmata. Teeb selle tulemus ära alati või? Ja ma ei tea, kas te olete tähele pannud, aga kui Tomak, ütleme, saab liidri koha kätte, on, ja et kui tema nagu juhib, et sellist tunnet endal sees ei teki, et äkki ta ei tule nagu lõpuni esikaal, ta on nagu kindel, ta on nagu raudpolt mees, aga kui võib-olla seal Sexton või Anderson juhib, siis on siis alati ootad, see, et mis nüüd juhtub, on, ja. Et selle koha pealt Tomak on jah nagu ülikindel vend ja tundub, et see oeg ta on enda need mentaalsed sulamised suutnud ka ära hoida, et tal selliseid täiesti mingid küsimärgi all sõite, kus ei saa aru, mida ta raja peal teeb või kas üldse Tomak on kohale tulnud etapile, et sellised pole nagu näha olnud ja maha tundub tal töötavad temal ka nagu ideaalselt. Tahtsingi just öelda, et on nagu selle jamuga on ka väga ruttu sina peale saanud, et ei ole nagu mingit sellist... ülemineku perioodi just kui nagu tunda olnud. Mida kõige rohkem kiidab on kindlasti Tomak on meil kõva sidurikärsataja ja talle meeldib seda sõiduajal ikkagi nagu ütleme talle meeldib ikka nii öelda tiistada ja libistada ja ikka lõhub seda siklit või mootorrats korralikult on, ja siis mis on vahe, et kui tal Kawasakil oli hüdrauline sidur, siis nüüd tal on nagu siis trossiga sidur on, ja ta tunnebki, et sellega on tal näpu tal tunnetus parem ja see peab nagu sõidulõpuni paremini vastu, et sellist tossu pilve nagu tal oli siin eelmine aasta teha see Kawasakil tihti peale järgi, seda pole see aasta nagu väga näha olnud. Ja noh, mina võib-olla siis vastupidis, et ma olen just suuke Chase Sextoni vend, et
et olgugi, et no näha on, et kas ta siis närvid ei pea vastu või et ta ikkagi suudab pea maha panna seal lausa mitu korda sõidu ajal väga kõvadelt kohtadelt ja siis jälle tagasi tulla, aga samas noor kutt arvestamegi seda, et praegu, kes meil amas on, see põlvkond on väga kohe siin vahetumas, et meil kõik esiotsa mehed on seal 29-30. Sexton on minust alla 26 ja 25 peaks olema äkki. Kui isegi mitte noorem. 24 isegi äkki. Et selles mõttes, noh, kui sa Sextoni sõidustiili vaatad, noh, ma üks nagu puhtam, minu mõelest, kui sa vaatad nii-öelda tehnikat ja kõike. Et, see on nagu motokrossi aabitsest võetud. Nii by the book sõidab, et nii puhtalt, ilusalt, kindlalt ja noh, tal ikkagi see kiirus hakkab selles mõttes tulema, et kui mees suudaks püsti seista, siis kindlasti nii-öelda need võidud kaugel ei ole. Ühe võidu on võtnud see aasta. Eks suures osas, kui me räägime sellest toorest kiirusest, mis tal on, siis kindel on ka see, et selle kiiruse hind on ka need kukkumised praegu. Mm-hmm. Et kui me vaatame üldse siin eredaid tähti, kui Carmichael tuli kunagi 125 pealt suurde klassi üle, siis kui sa teed suure arengu kiiruses, siis tihti peale su pea ei tule nagu veel selle kiirusega või silmad või mis iganes ei tule sellega kaasa ja sa ikkagi teed neid vigasi, et kindlasti suures osas need kukkumised on ikkagi see, et ta läheb, et kui ta tahab Tomakist kiiremini sõita, siis selle indub tihti peale olla see, et ta on ikkagi üle peakaala kuskil. Mis Sextoni puhul on ka, mis me just rääksime, et siin töötad isaga ja on suuke kindel ja hea turvaline, et Sexton ju ka me teame, et treenib koos isaga. Et on siin igasuguseid variante kasutanud, vahepeal Stewart treenis teda, noh, loomulikult ega siin iga kõva sõidumees ei ole tingimata ka hea treener, aga sellegi poolest, noh, täna me näeme, tal on ikka see süsteem on kõva, isaga teevad väga kõva tööd, et füüsiline kõik, mees teeb kükki seal toored, see väga toored, ta, et jalapakk on selline. Ma ütleks, et ta on üks võibolla Roxen ja Sexton veel, mis neil nagu välja tuu, on see, et kõige atleetlikuma välimusega sõitjad üldse. Et või kui me vaatame jõu näitajad või midagi, aga samas, mis mulle motokrossilus meeldib ka, siis meil võivad olla täiesti erineva kehatüübi ja taustaga mehed on. See jah, ei pruugi teinekord tulemustest kajastuda. Kui me paneme sinna nagu, ütleme, kui me paneme Sexton ja Roxeni kõrvuti seisma ja ilma särgita ja paneme sinna Andersoni kõrvale, siis ta on seal kõrval nagu mitte üldse, sa ütleks, et üldse sportlane on. Aga samas sõidu ajal võib neile iga kelga ära panna ja võibolla Tomak on siis selline hübriid, et ta on ilmselt kõige targema ettevalmistusega mees ka lapsest saati olnud, et tal on mõlemad vanemad on olnud tipsportlased, isa on olnud mitmekordne Ameerika meister ja mägirattas, eks ju, ja ema on samamoodi sportlane, et ma praegu ei mäleta öelda, et mis ala peal ta oli, aga et tema on võibolla jah siis selle, ütleme, jõusaali ja võhmamehe hübriid, et seal on nagu kõike õigesti tehtud, tal on võibolla pigem olnud siin minevikus see mentaalne pool, mis on vajanud nagu lifimist. Just, et igatahes, noh, kui me võtame samas ka Jet Lawrence, kes on siis nii-öelda see täielik nii-öelda uus tuli ja superstaar, kes siis ilmselt ongi selline Chase Sextoniga tulevikus hakkab kõvasti võitlema, et noh, mis ongi huvitav kuulata erinevad arvamusi ja vaadata üldse, noh, Chase Sexton ka, ütleme, näiteks Carmichael ka ütleb, et ta kindlasti tehnika poolest top 3 sõitja läbi aegade, kõige ilusama tehnikaga ja see, kui noorelt on sõidu, nagu sellise nii-öelda sõidustiili ja kõik omale saanud, aga samas ongi seal nagu see, et kõik on nii noorelt tulnud, et see nii-öelda see kuulsus, et tal on ikkagi see väga lähedal see turvagrupp, need omad inimesed ta ümber, et ei lase nagu seda kuulsust pähe ja teine asi ongi see, et noh, meil on ka olnud nii-öelda ajaloost palju neid vendi, kes on nii-öelda on seal tulnud võrris, on väga kõvasti panda, aga siis on nagu kuidagi ära kadunud, et noh, näiteks ma ei tea, Kevin Windham on mulle üks näide, mis mul meelde tuleb, et noh, kõik ütlesid, noh, see on täielik superstar, et noh, sõitiski väga kõvasti neljas pooles ka, aga midagi ei puudu. Ta oli stabiilne, aga mingisugune protsenti ei puudu. Et aga kui chatist rääkida, siis võibolla praegu nagu Ameerika, ütleme seal cross-ajakirjandust lugedes ja nii edasi, et siis põhi nagu ütleme küsimus, mida seal võibolla räägitakse, et seal on nagu natuke jagunenud ka, et kes mida arvab, aga et ta on ikkagi minu jaoks samamoodi sensatsiooniline vend, et neid tuleb iga mingisuguse ajatagant tuleb neid täiesti ulme vendi, kes tulevad ja teevad midagi teist moodi, kunagi oli see Stewart, James Stewart, ja siis tulid 15-aastased Roxen ja Herlings, et keegi ei saanud aru, kuidas 15-aastased tüübid võidavad üldse MM-etappe, et neil organism ei ole veel välja arenenudki, aga lihtsalt sõidud aseli niivõrd kõva. Ja ma julgeks küll öelda, et Chet on üks nendest sõitjatest, kes on ikkagi täiesti uus sensatsioon. Ja kui vaadata tema siis sõidustiili ja seda nagu
kuidas ta nüüd mentaalselt selle kiiruse kõige toime tuleb, siis kindlasti on tal veel ruumi areneda just kui vaadata neid selle aasta etappe ka. Et nii nagu Stewart tuli 125 klassi ja kõik teised oleks mind asjad pakkida koju ära minna, et ta võits kõik etapid järjest ära ja et Jet täna seda pole suutnud veel teha. Ta on küll... Tal jääb vormistamise taha päris palju. Palju, et sellist mental erroreid on veel palju, aga kui ta ikkagi ütleme eriti, kui ta näiteks siin viimane etapp Atlanta Speedwayl, kui see supercross etapp oli, et kui sa tõused püsti põhimõtteliselt viimase koha peal või see 15, mis ta oli ja see hoog, mis ta sealt nagu üles keris, et see on ikkagi ebareaalne. Et selliseid mehi tuleb ikkagi aastate tagant üksikuid, et selles mõttes ma julgeks küll öelda, et ta on ikkagi sensatsiooniline vend. Absoluutselt. No kindlasti Amast ka jõuame rääkida, kui nii-öelda hooloeg oma lõppu saab Las Vegas, siis võtame selle asja ka kokku ja kindlasti autor, mida me jälgime hakkame, et siin mingid lootused on, et Erling äkki võtab USA autorist osa, ja. Et see saaks väga huvitav olema, aga noh, jääme. Ja pikku aeg on ees. Et... See on huvitav otsustamise koht Erlingsile, et MM-il nagu midagi enam võita kokkuvõttes ei ole. Ennast kehtestanud täielikult. Ja. Et ta on nagu võitnud seal ja see hooaeg tal enam tiitli peal asja ei ole, nii palju etapp on vahel jäänud, aga samas kui ma mõtlen seda, et ta on ühe korra Ameerika etapil käinud ja seal üks ühe pannud, et minu arust nagu viimased 10 aastat on ikkagi räägitud sellest, et kui Erlings ja Tomak saaksid omavahel kokku, et mis siis saab, on ju. Ja too, et kui ta ikkagi seal Amas sõitmas käis viimasel etapil, siis tegelikult Tomak nagu kindlustas meeste titlit. Ja Erlings ikkagi loputas nad ikkagi seal läbi, on ju, et ma usun, et ma ei usu, et Erlings Tomakit kardab, aga kindlasti on siin see nagu legacy mõttes mõttekoht, et kas tippvormis Tomaki kodus jälle, kas ta tahab taga vastamisi minna ja siis kindlasti suurt rolli mängib see, et me tegelikult Erlingsist praegu ei tea, et kui palju ta praegu on saanud ette valmistada, kui ta täna alustab tsikli sõitu, siis on kindlasti suurem otsustamiskoht kui see, kui ta tegelikult juba ammu vormis on. Et see võib natuke napikaks. Ja kõik seal ikkagi on väga teistmoodi. No USA's on kõige hullem see. Väga äge oleks teda näha seal. USA's võib-olla Euroopa meestele kõige hullem asi on see, millega Roxanne algul kõige rohkem raskustas oli, et kui sa lähed etapile kohale, ma olen ise käinud sellisel etapil Paatskriigis sõitmas, kus on 42 kraadi väljas sooja. Ja sa pead krossi varustuse selga ajama ja sa oled juba ainult riietumisest täiesti läbi omadega. Ja õhuniiskus on seal 90+. Et see on ikka ülikarmid olud, et see keha kohanemine nii palava ilmaga võtab ka aega, et eks kunagi isegi olen lugenud ja ise kasutasin ka seda, et Stefan Evets kunagi rääkis, et kui ta USA'sse sõitma läks ja teadis, et palav etapp tuleb, siis ta pani sauna sisse, viskas natukene leili sauna ja jõudis 50-60 kraadi ja lasi hästi niiskaks ja siis väntas jalgratast ka saunas, et ise tegin samamoodi enne USA'sse minekut ja tegelikult aitas päris kõvasti. Muidugi inimese keha kohaneb kõigega. Ja, see on nii nagu ka mina vanasti enne talikrossi või jääradu, kui kartsid, et sõrmed ära külmuvad, siis kõigepealt enne sõitu külmetasidki nad lume sees ära ja pärast sõiduaeg enam seda külmetamist ei toimunud. Aga noh, igatahes Tomak ootab väga Erlingsit külla. Ma lugesin mingit artiklid ka, et selles mõttes vaatame. No huvitav vastas siis oleks igatahes. Ma usun, et kui Tomak millalgi üldse ootab, siis nüüd. Ja. Ta on praegu tundub head minekud näitavad. Ja ta on ikkagi ka, kui ta vormis on, siis autori radadel ta on ikka täitsa loom, võib öelda. Võhma poolest on nad mõlemad, et noh, ei kujutagi ette kumb seal nagu tippvormis peal jääb, et see on täielik majuspala motogrossi fännidele. No ootame, loodame, et me seda duelli seal näeme. Ja ma nägin, et James Stewart oli saatnud juba Erlingsile kutsega välja, et kui tahab USA'sse tulla, siis tema treeningkeskuses Floridas saab treenida ja ootavad teda seal ikkagi avasüli. Ja, nii on. Sõbrad, selline oli esimese motogrossi podcast esimene episood. Ma loodan väga, et teile meeldis. Kui meeldis, kindlasti vajutage like buttonit. Ja kui juba vajutamiseks läks, siis pange ka seda subscribe nuppu seal all, siis ta ei jää ilma üheski meie tulevasest episoodist. Ja vähemalt praegu on plaan siis selline, et iga kuu tuleme välja kahe uue episoodiga, ehk siis nii-öelda üle nädala. Ja tulevikus kindlasti, kui me selle asja jooksma saame teie abiga, siis tuleb need episoode veel rohkemgi. Ja tahtsin ka mainida, et kellele ei sobi vaadata videona või kuulata, siis leiate meie podcasti ka SoundCloudist ja Spotifyst. Lisame need linkid ka siia samasse YouTube video alla descriptionis, ehk siis leiate need sealt. Mina tänan teid suurepärase jutuajamise eest. Ma arvan, et läksime kõvasti üle aja, mis me olime planeerinud, aga jutt oli huvitav ja kindlasti asja eest. Muidugi, nagu me rääksime, vastuseid ootavad Eesti krossi fännid ja juttu jätkuks veel kauemaks, et eks me seda kõike hakkame hooaja jooksul siin lahkama. Jaa, et me oleme ise sellised fanatid ka, et kui mina olen sportlane, isegi selle kõrvalt, et me oleme nii suured krossi fännid, et neid teemas ja arutlusi me saame siin veel kõvasti rahvani tuua.
Peaasi ongi, andke teada, mida te täpselt kuulda tahate ja seda sisu me teile pakkuda soovimegi. Teeme nii. Tšau! Järgmise korrani.